Sauia oe laudia le lupelea na ou filifilia e moni ai le upu tusia pupula le gata ai fasia. Oh, oh, se mea faigata O lo'u nei fiafia Ai ikuina liua Pei o le vai o Sina. Fale mai a puna o sou manatu Pe te alofa moni ia te au E faigofie ona faapuupuu Pe afai ua e usu. Tofa soifua lau pele lou ao Moomooga ua le taulau Motusia talu le tuinanau Fia faatasi e faavavau Motusia talu le tuinanau Fia faatasi e faavavau. E muai faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu mafai ona tatou mafuta faatasi mai i le tatou polokalame o le taulogologo i lenei itula afiafi. You know, O le we viiga lava humans i le Atua i lona alofa ma lona agalelei, auā ua tatou ona aulia mai i le manuia. Lenei aso, ia le alofa o le Atua, ia ua taitaiina mai lo outou soifua ma si o matou nei ola. Ia, tatou te galulue faatasi ai i lenei itula afiafi. O le Aso Faraile o le tatou polokalame o le taulogologo. E pei foi ona tau faamanatu pea lava i le paia ma le mamalu o le atunuu mafai ona tatou mafuta mai o le polokalame lenei, ia, e manatua ai pea e le susuga i le faafeagaiga ia Sepolona Lee Tanuvasa, o ia lea sa amatalia lenei polokalame, ia o lea ua faaauauina pea lava e le siufofoga o le taeao fou ona o le polokalame e aoga ma lona taua ia te i tatou uma lava i lenei itula. O le tatou polokalame lenei afiafi e faafaigofie lava e tatou te talatalanoa e faaauauina le mataupu i le tusi a Ruta. Ia, a o le i amatalia le tatou polokalame e faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le atunuu Samoa ua mafai ona maua mai le tatou polokalame luga o alatetele, ia, po o fea lava i feau ma galuega o lo o faafeagai ai, ia, po o fea foi lava o lo o e malolo ai i lau faasausauga. Ia, faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame. O luga foi o auupega tafailagi i le YouTube, ia o le Facebook, po o fea foi lava, ia, malo faatasi mai i le tatou polokalame pei ona faatulagaina lenei itula afiafi. Ae o le taimi lenei, ia o le a faaauauina le tatou polokalame o le taulogologo i le paia ma le mamalu o le atunuu, ia usi maia la outou faafofoga i le pese vavae ai o le tatou nei polokalame lenei itula. Woo! Ia, faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le atunuu mafai ona mafuta mai, Pastor D. Suluvale, faafetai le faatasi mai i le tatou polokalame. Ia, e faafeiloai atu foi ia Fale Niko, faafetai tele lava uso le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei itula afiafi, Puava Ale Fosio. Ia, faapea foi mo si ou tuafafine lea o Fia. Ia, faafetai tele Paul Brown, faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei itula afiafi. Ae o le i amatalia le tatou polokalame, ia se i tuuina atu pea sina manatu laitiiti lava i le tulaga o lo o i ai le faamai i totonu o lenei atunuu. E ao pea lava ona tatou talatalanoa ai ma faailoa atu pea le paia ma le mamalu o le atunuu. Ou te faigaluega i le fale maliu o Green Hills Memorial Park. Ia ua toe avatu container foi ia o le aisa ina ia tuu ai le toatele o le mamalu o tagata ua maliliu i le faamai lenei o le Omicron. E ese le manatu faatauvaa ai o le toatele, ae ia manatua, o le laitiiti ae maini, o le afaina lena o le faamai lea o lea e sau nei. A vaai tatou i le Delta, e ogaoga lava lona sau e mamafa. Ae o le faamai lea o le Omicron, na o sina pisia lava. Na o sina pisia lava, na vaai lea o le tigaina ia o le tagata e afaina ai. Fai le matou fono i le aso, I think it was Monday or Tuesday, ma le ofisa lea o faamai. Faalauiloa ai e latou le tulaga i le aafia o le faamai lea e vaivai lona sau ae afaina ai o le tagata e iloga ona faigata i le tagata o lo o maua i mai o le tino ona saoloto mai ai i le faamai lea ae seasea lava se tasi o lo o i ai mai puapuaga o le tino ona sao mai ai. A sao mai foi, e atoa po o le tausaga o taumafai foi lea ia atoatoa ai o le malosi ona o le faamai ma lana ia foi fasi i le tino o le tagata ma ona totoga. O le tulaga lea i ai ua 85% le saoasaoa i luma o e maliliu e le i faia o latou tui. Atoai foi ma i latou uma foi lea e maua i mai o i ai i latou tino, pei o le se tulou lava, po o le a lava le gasegase o lo o faafeagai ai le tagata. E tatau pea lava ona talatalanoa i le fomai po o le a le tulaga lea ua i ai le malosi o lou tino e puipuia mai ai oe i le faamai lenei. E pei ona ou fai atu, e laitiiti ae maini le tama lea. A vaai ai tatou i ai faapea, a e le malosi, e malosi ai le Delta. Leai, manatua, o le faamai lava o le faamai. O variants uma lava lea e sau atoa uma lava le Koviti-19. E tusa lava la pe sau faapea e le pipisi tele, ae a pipisi ae afaina ai le tagata o lo o i ai mai puapuaga o le tino, se i tulou, ia e afaina ai foi lena tagata, ia e iu lava i le maliu o le tagata. E i ai le manatu faapea i totonu o suesuega a le CDC, e iu lava ina endemic. A endemic loa, lona uiga, ua pei lava o le regular flu, le mau o le faamai lea. Lona uiga o le a pei lava o le flu foi lea i tausaga uma lava, faataitaiga pe le a fai mo le influenza. O le a faapena ai lona mau pea lava e le mafai ona toe alu ese. E le pei o le vaitaimi lea sa i ai le Ebola sa mafai ona togafiti le Ebola ma faaumatia le Ebola. A o le taimi lenei, ia, e endemic loa, lona uiga, ia, ua i ai foi la se isi laasaga o le tatou olaga o le a tatou nonofo ai ma le faamai lenei, ia ma tatou vaavaai foi i ai, po o le a foi le a le fasi a lenei faamai ia tatou. Ae o le fautuaga lava a le tatou polokalame, e aoga pea lava ona fai o lou tui. Manatua foi, a e faalogo i le tala a le tasi tagata, fai mai aua te faia lena tui e te le ola ai, e te afaina ai. Manatua, e pule lava o ia i lou tino ma lou ola, i lau puipuiga. O lau puipuiga e taua lea ia te oe lava. Aua e te faalogo fua i le tasi tagata a talanoa ai pea mama ai pea tatou. Aua e te faalogo fua i le isi tagata ma ana ia fautuaga, aisea? Ona e le i oo ia te ia le tui. A, na te le i tagofia e fai le tui. Ae aoga pea lava ona fautua pea lava le tagata ia te ia. Talanoa i lau fomai. Vaai i lou aiga. Ua lea ua aafia mai nei ma tamaiti. O lea o le a pasia nei le tui a tamaiti lea i le 5 tausaga agai i lalo. E pasia loa tui na o tamaiti na, o lona uiga, ua amata ona tau maua mai se tomaaga o le toatele o tagata o le lalolagi i le sasao o le faamai lea. Ae o le faafaigata o le mataupu lenei, ona e toatele atunuu i fafo e le o taliaina e i latou le tui. Ioe, toatele. Toatele foi tagata e maua i so o se ituaiga faamai lava. Ia, e puipuigata foi lava lo latou soifua. Ia, aua o isi tagata e, e afaina tele o latou totoga pe a tui ai le tui lea. Ioe. Aua o le mafuaaga tonu lava, a faapea te ua tui ai foi le se tagata o lo o maua i le faamai, e ono afaina tele ai. Le uiga la o le faamatalaga e faapea, a faapea o oe la e te maua i le, sa maua oe i le faamai, i le virus lea, e mafai ona e toe talanoa i lau fomai pe atoa i le 2 vaiaso i le 6 vaiaso ona fai lea o se tui e puipuia ai oe. Ae le faapea a maua oe i le mai i le taimi lenei, ona e alu atu lea faapea, ia tui loa au. Leai la, e tui loa oe, lona uiga, o lena ua lua mai, ua sosoo mai oe i totonu o le faamai, ua malosi tele. Io, malosi tele, e le tatau ona tui i le tagata o la e mai. E pei lava o le tagata e maua i le fulu, a, e a fulu le tagata, e le mafai ona avea i ai e le fomai le tui fulu e toe faafulu ai le tagata lea. E faatali se i uma le fulu lea, ona faatoa tui lea i le vaccine o le fulu le tagata o la e maua i le fulu. E pei la o le tatou nonofo ma le tatou vaavaai i le Omicron, o le toatele o tagata fai mai, a, e leai, e leai se afaina o le tama lea e vaivai lona sau. Vaai, e vave tele le sau a le tama lea, pei ona ou fai atu, e laitiiti ae maini le sau a le tama lea. Pei ona ou fai atu i le taimi i le amataga o le faamatalaina o le mataupu lenei, la ua toe avatu le matou container i luga i le fale maliu. Ua le mafai e e le CONOS, le mafai e falemai ona taofiofi le tele o le tagata maliliu i le faamai. O le ala lena ua toe avatu ai matou container ua toe se i faaaoga e tuu ai tino o e maliliu. Tasi le aso ae 45 tagata na avatu ia i matou, mai le 3 falemai ma le 5 mai fafo i le outer state. Sorry, ma le 15 mai fafo i le outer state. Vaai la i le saoasaoa o le alu a le faamai lea. Ou te le faapea la e faamatau atu ia te outou, leai, tatou talatalanoa i ai ma tatou vaavaai lelei i ai i le sau o le ogaoga o le tama lea e sau nei, Omicron, e laitiiti ae maini. Ua ota vaai foi i foliga o le tama lea ae afaina ai foi le tagata. E afaina lava ina pei lava o le flu foi lea e tupu nei, ae vaai e pei e te iloa atu lava le vaivai o le tino o le tagata, sina pepai ai o le faamai lea, ia e tigaina ai le tagata. O le ala lena se i taumafai pea lava le taulogologo e faamanatu atu i le paia ma le mamalu o le atunuu. Ioe. Aua tatou te faia i ai se fuafuaga foi lea faapea leai o lea ou te malosi, leai toe tagai lelei foi lea i ai. E pule lava oe ia i lou lava taimi ma le malosi o lou tino o lo o i ai. Ae o le fautuaga e ao ona tatou vaavaai i ai. E taua tele ia i tatou. O nai tagata ia ua uma ona fai tui ae toe pisia, ia e manua mitimiti lava i latou. Ioe, e seasea afaina tele i latou pe matuai pologa i latou i le faamai. Vagana i ai o mai o totoga o le tino, ia, pei o kidneys, fatugao, ia o le mama, o le fatu, blood clots, pei o faamai ia e faamamafaina lava e le you know, le tatou polokalame e faailoa pea i lo outou paia ma le mamalu, talatalanoa, i lau fomai. E iloa lelei lava e lau fomai le physical i oe po o le a le tulaga lea e te i ai, ia ona fai lea o le, ona fai lea o lau tui. Ia o tatou ia e malolosi lea i fafo, ia e, ma, e malo le faamai lea ia i tatou. Aua tatou te taumafai e ivi ma le faamai lea, ona e alu aso sau aso, toe togafiti atu ua faigata le faamai lea. Ioe, toe togafiti atu ua faigata. Pei ona ou fai atu, a oo i le tino o le tagata le faamai lea, ia o isi tagata, at least a year se i tau recover mai ai i le, i le fasi a le faamai lea. Ia o le isi tagata pe 6 masina e le o lelei lava sana meaai. Ioe, e le o lelei lana taste. Ia o le isi tagata e le o lelei le vaai, ioe, o vaega o le tino. Pe o la e tau manava pea lava, pe e vaivai le manava, tau le lava le okesene i lona faiai se i tulou lava. E pei la o vaega nei e tatau ona tatou matamata pea i ai ma faalogologo pea i ai, ioe, i le itupa o falemai, ioe. E i ai mataupu foi ia i totonu i le paia ma le mamalu o le tatou au maimoa ma le au faafofoga. E i ai le vaega foi lea o le tatou faalogologo lelei i fomai foi ia e latou te aumaia le tala moni lava ia i tatou. Nai fomai na e manaia lou faalogologo lelei i ai ma tuu i ai lou faalogo e te vaavaai ma e matamata i ai i galuega o lo o latou faia. Nai lo le aualii foi ia le na omai lava tui ofu papae nonofo mai luga o le TV a vau mai loa, ae le practice le auvaega lena i faamai ia, ia o tama la na, lea la e tupu ai le tele o le faalavelave lea e tupu nei i le lalolagi. E i ai le isi aualii foi lea pau lava le latou matafaioi o le taoto o le vae o le tagata o la e gau, e alu ai latou lena, ae a sasa mai e tama lena faamai o le faamai lea e i ai nei, e pei lava o tagata foi ia o faamai, o fomai foi ia e fesoasoani i faiga o faamai nei, ae le mafai. Ioe, e le mafai ona tatou faasalalauina le tatou faalogologo i le tele o fomai, aua ua tofu uma lava le atunuu o le lalolagi ia ma latou polofesa i mea nei o faamai disease. So o se infection lava fai mai o au o lea, o au o lea, o au o lea. Ae a vaai lelei lava i le background, ia, leai e faatosaga oe. Leai o oe e maua i le faamai lea o le, o le fuagapepe. O oe e maua i le fomai la lea o le fai o le isi galuega. Ae a oo mai la i tama ia o siama, ia e le o le tama la lea e faalogologo i ai tatou. Ioe, e pei e... Ae na ona fautua atu lava i le tatou polokalame, ona e i ai le tele le aoga ma le tatou vaavaai foi lea i ai i le tatou ola ia ma lo outou soifua. Aua ne i manumalo ai le faamai lea i lo outou soifua. Aua ne i manumalo ai. I le aoga lea e i ai lou afafine, e taitoatolu, taitoafa, taitoafitu tamaiti i le vasega. Pisia ia o tamaiti. Io, pisia tamaiti. Manatua foi tatou i Amerika, ia o le vaitau lenei ia tatou e sasao tele ai le alu a le faamai i Amerika i le taimi o le tau malulu. Vaai lea na amata mai le vaiaso lea na tea atu nei. E sao lava le tala foi lea a le Ofisa o Fomai o le Soifua Maloloina. O le vaiaso muamua lava o Fepuari, o e amata i ina le toatele o le tagata e aafia i le faamai lenei. Pei ona ou fai atu, o le ala lena o lea ua avatu ai le matou container tasi le aso, ae 45 tagata ua avatu. O le ala lena ua avatu ai le pusa aisa lena se i fesoasoani ai se i tau tuu ai ni tagata foi lea ona ua sasao pea lava le faamai, ia omai faatasi ma le influenza, ia ua matua le iloa e nai tagata po o fea o le a alo i ai. A o tatou ia e le faia o tatou tui, ia e le aoaia e Laupua Tamafaiga, ae na ona tau logologo atu pea e fai sau faatatau ia le puipui o lou soifua ia o lou aiga, ia po o fea foi lava e te femalagaai ai, ia a la ua i ai le tui puipuia o oe talu ai lenei faamai. Ia o le a vavae le tatou polokalame i le vaai foi sina pese lea se i tatou faalogologo ai mai le penina o le Tiafau. Ia ona toe faaauau lea o le tatou polokalame, ia se mai lau faafofoga. se feau te au nei paha. Avatu ia lau mea ai, ma se e malolo ai, mama poe whanua, ai so ia e te fetalai. Say my darling tō whaoe, tini leo ti ele ngaloe. E ngalo aua mea whawhia loto. Te manatu a lau masani, te ele iwe whamatakitaki e tō whaoe. Mea lau pele tō tasi. Say my darling tō whaoe, tini leo ti ele ngaloe. Le ngalo aua mea whawhia loto. Te manatu a lau masani, te ele iwe whamatakitaki e tō whaoe. Mea lau pele tō tasi. Ia malo, faafetai tele lava i le pesepesega matagofie le penina o le tiafau. Ia o le taimi nei e faatalofa atu, talofa Ohana Semilave, ia e sao lelei a. Pese o le ulu ma le miki, ia ia, malo lava, faafetai tele lava le mafuta mai Emelia, Tevaga i le tatou polokalame, ia faamalo faafetai foi le mafuta mai, ia Manu ma Leuna, ia faafetai tele lava le faatasi mai i le tatou polokalame, le uso ia Vitau Atoalima, ia faafetai tele lava, malo le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei itula afiafi. O le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia, po o Niu Sila, Ausetalia, po o Samoa, Tutuila ma Manua, a faapea foi i ai nisi o lo outou aiga o lo o i inei i le sitete faapea o lo o faia se one year anniversary foi lea o tagata ua maliliu, ia e valaau atu ma le faaaloalo lava, valaau foi lea i luga i le fale maliu o Green Hills pe a pei o lea e taooto ai ia tatou tagata, ia e faailoa i ai e i ai se fuafuaga a le aiga ina ia faapaleni atoa ai le faasoloina o polokalame, ia ma suesue avanoa ai i totonu ona o le toatele o le taimi lenei ua pisi i maliu ia le toatele o tagata ua maliliu. Ia le ava lava ma le faaaloalo. Ae o le tatou polokalame, faigofie ia. Tatou talatalanoa ma faaauauina le mataupu lea i le tamaitai lea o Ruta, i le tusi a Ruta. E ese le manaia o lea tusi, e tele aoaoga tatou te maua ai, o le a le mafuaaga, o le a foi le aoga o lenei tusi i lo tatou ola faakerisiano. Ioe, e i ai le faamai foi lea e maua e tatou augata i le tasi taimi. Ioe. Ae o le taimi lava tatou te lagona ai le tuputupu ae o le agaga fiafia, tatou te maua ai le loto faamaoni ma le naunautaiga ina ia mafai e i tatou ona tausi pea le va fealoai o le tagata soifua ma le Atua soifua. Pei o le agaga lena o le mataupu lea na tuuina atu po o le 2 vaiaso talu ai o le tusi. Ia, a o lea se i toe faamanino auiliili laitiiti atu lava, ia ona taape lea tatou o i le mataupu muamua, o le mataupu lea ia Ruta, ia ona tatou iloa foi lea po o le a le tulaga o lo o i ai foi lea sailiga o lenei tusi, ia ma le taimi lenei i le aoga lea mo i tatou, ia i le ola ma lo tatou nei ola tuputupu ae i totonu o le talalelei. O le faamatalaga o le tusi ia Ruta, o le otootoga o le tele o faalavelave sa tutupu i le taimi o tulai mai Faamasino. Ia tatou vaavaai i le taimi lena, ia o Ruta o se fafine Moapi, ia sa nofo tane i se tagata Isaraelu. E ese foi la le maoae ma le matautia o lenei tusi, e aoga foi lea tatou te maua ai le sootaaga o i tatou o tagata mai i nuu ese, ia ma le nuu o le folafolaga o le faaolataga. A tatou vaai i le itu lena, lona uiga o la e talanoa le Tusi Paia i le nuu o Isaraelu, le nuu o le Atua. Ae e aoga foi lava pe a tatou vaai i ai i lenei tinā, i lona foi uiga ese i le tulai mai totonu o se nuu ese mai i lona ia lava nuu. Ioe, aua o ia o le Moapi, ia a lea ua sau i totonu o le nuu o le Atua, ae ua talitonu o ia i le Atua ma vivii i le Atua, ae le masani ai. Ioe, e le masani ai. Lona uiga la, e faailoa mai ai e tatou, sa tapuai pea Ruta ma lona loto faamaoni ma le talitonu i le Atua lea o Isaraelu. O le aoaoga sili ona maua mai e i tatou i lenei itu, o lona toe vaai lea i le aiga o lana tane muamua ma lona tuputupu ae i totonu o le aiga o le nuu o le Atua. Ona faasolo lea o le tatou vaai i ai i le tala ia Ruta o le ofoina atu o lona loto atoa ma le agaga faamaoni. A vaai la i ai tatou pei ona taua le vaevaeina o le tusi lea aua e fa ia ona mataupu e vaevaeina i ai, e tatou te maua lelei lava le auga atoa o le faamoemoe o lenei tala. E aoga foi lenei mataupu e fesoasoani ia i tatou, tatou te vaavaai ai i lo tatou olaga i le vaai mai fafo i totonu o le nuu o le faaolataga. O a mea o lo o tutupu ai, ia o a foi mea e le aoga ona tutupu ai, a o le mafuaaga pe aisea ua tutupu ai o nei mea. So when we first get to know Ruth, she's a destitute widow. You know, ua leai sona toalua, ia ua maliu lana tane. A tatou mafaufau lea ma tatou mulimuli pe i ai se taumafai e tuufaatasi sitepu o lana savali, tatou te iloa lelei ai lava e ese le loto alofa o lenei tagata. E pei lava o lana ia vaai foi ia ia te ia, e afua mai lona alofa mai fafo atu o le nuu o Isaraelu aua o le Moapi e sau ai. Ia ona tatou faapea ifo lea, a faapea la e faamaoni pea la ia Ruta e tumau le faamaoni a Naomi, ona tatou vaai la lea i ai i le mataupu muamua lava o le tusi lea, i le toe foi mai o Naomi i Peteleema. Ioe, na maua lea i le mataupu muamua, le fuaiupu muamua e oo i le 22. E aoga le tatou talanoa i le tusi lenei, aua e tele ia o le feau taumomoli o lenei tusi, ia e le se tusi tele foi. Fai mai ina ua tatou faatoa iloa lava Ruta i le taimi o le faitau i ai, o ia o se fafine ua mativa. A tatou vaai i le upu lea o le mativa, o lona uiga, ua leai o sona toalua. Le gagana lena a le Eperu o lo o liliuina ai. E mativa loa le tagata i le vaaiga faale-Eperu, lona uiga, o le tagata na ua oti lana tane, le uiga la lena. A tuufaatasi atoa la le sootaga atoa o le fuaiupu lena, ona faapea lea, o ia o se tagata mativa ua oti lana tane. Ona tuu ai lea na o le tinā po o le fafine lenei, se i tulou. O ai la le lima taumatau o le a faalagolago i ai lenei tinā po o lenei fafine i le tausiaina o lona ola po o lona aiga? e tatau pea lava ona i ai le tamā i totonu ona o le galuega lea na tuuina mai e le Atua, e le o se faasalaga, ae o le galuega na tuu mai e le Atua i le tamaloa, o lau galuega lea. E matuai afu lava lou muaulu. E le faapea la na o le galuega foi lea i le physical term, ae o le taimi uma lava i totonu o le aiga. Taimi uma lava, is non-stop. Pei la o le mea lena lea e tau momoli mai ai e le feau a Ruta ia i tatou, fai mai, tatou te mulimuli atu ai ia te ia, ia aufaatasi atu uma o tagata i le Atua. I le a le tulaga? Pe a tatou vaai nei i le galuega a le tinā lea sa fai, le galuega lea o le seleselega saito. E ese le seleselega a lenei tinā sa galue ai ma lona faamaoni. Ioe, sa lamatia pea lava o ia i totonu i le tele o mea sa i ai. Ae na iu lava ina maua e ia se mea taua lava i totonu o le soli saito a Poasa. O lona uiga, ua galue loa la o ia i lalo o le puleaga a Poasa. Tatou asiasi pea i ai i le tusi, e manaia ia o le faamatalaina mai o le tusi. Ia, o se ata la lena e auala mai ia te i tatou o le faatuatua ia Keriso. Ma oo mai la le uiga o le tala lea, o le tagata nuu ese, ae tapuai i le Atua, ae faatuatua i le Atua, e le i vaai i ai, e le i faalogo i ai le tinā lea. Lea la fai mai ai, e faapena lo tatou vaai iā Iesu Keriso, tatou ia le Gentiles. Le tatou vaai mai lena i fafo i totonu, oo mai i totonu, ua tatou iloa le alo o le Atua soifua, tatou faatuatua loa ia te ia. Vaai la le manaia o le aoaoga o lo o aumai ai. Ae tatou te amata lava e aunoa ma se faamoemoe ma o ni tagata ese i tatou mai totonu o le Malo o le filifiliga a le Atua. O la e talanoa lava i totonu ia Isaraelu. Manatua foi le taimi na tusi ai le tusi lenei, o le matuai luga la o Isaraelu, tumu i faalavelave, matautia, tumu o le faalavelave i totonu o Isaraelu i lea taimi. Ona vaai lea o tatou i totonu, ma e lamatia foi i ala uma lava lo tatou savavale faatasi i le mulimuli atu iā Iesu Keriso. O le ala lena o le tatou faatuatua iā Keriso. E pologa le tatou savaliga, e tiga le tatou savaliga. E i ai le taimi tatou te olaola, faanoanoa. E olaola lava, fiafia. E i ai foi le taimi ua matua le lagona lava se vaai tino o le tagata ia te ia. Ae mafai e tatou lo tatou faatuatua ia Keriso i le vaega lenei e faasaoina ai i tatou e le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei. Aisea? A tatou mafaufau ia Iesu ma iloa Iesu le Alo o le Atua, i le valaau lea i le faamagaloina o agasala, fai mai e toe fusia ai tatou i le ola e tasi. Le ola lena lea na afio mai Iesu Keriso ina ia tatou maua. Le ola lea ia te ia. Le ola lena e le mafai e se tasi ona toe oti, ae maua e le tagata le ola e faavavau. O le tuuina mai lena o faamanuiaga a le Atua fai mai e tuu mai i le tagata e oo i le faavavau. Lona uiga, e amata atu lava i le laueleele lenei, faamanuiaga a le Atua i lou soifua ma lou ola. Ua tatou vaai nei la i ai i le vaega lenei ia Poasa ma Ruta, a o le togiola lena i le mafutaga lea, ae o se ata lena i le tatou vaai iā Iesu Keriso. A tatou vaai i le togiola i le va lea o Ruta ma Poasa, vaai foi i totonu i le amataina mai o le tala lea i le ofoofogia i se faamatalaina o le tusi lenei a o tupu faalavelave i totonu o Faamasino. Ae tata'i mai lava e le tinā lenei ia Ruta tuu mai ia Poasa ina ia maua ai le sootaga taua lava lea e mulimuli mai. E maua i le tatou polokalame i le afiafi lenei. Ae faatasi mai aua te alu ese. E maua i le tatou polokalame i le afiafi lenei le auga atoa o le mataupu lenei. Totonu la o Tusi Paia po o tusi foi lea o tala faasino o le Tusi Paia po o taiala o le Tusi Paia, e i ai upu faapea e tau o le mega themes, o autū, po o manatu autū i le vaevaeina mai o totonu o le talepeina mai o le Tusi Paia ina ia malamalama i ai o le tagata faitau ma le tagata e saili i ai i totonu o le Tusi Paia. O le a le manatu autu i le tusi lenei? O le faamaoni. O le faamaoni. Fai mai se faamatalaga, o le faamaoni o Ruta iā Naomi, o se afafine faaletulafono, daughter-in-law. Vaai lea i le faiga o le tusi lenei. Ma o se uo o se faataitaiga sili lea i le alofa o le faamaoni. Se i toe faitau atu lava le mataupu lea. Ma o se uo o se faataitaiga sili lea, o le alofa ma le faamaoni. E lua la mea lea ua tau ave mai i le mataupu lea, o le alofa ma le faamaoni. Ae o le upu pito i sili ona taua i totonu, example, acting, pei ona taua i le Tusi Eperu, fai mai, o le faataitaiga pe o se blueprint po o se mea e matamata mai ai le tagata ma molimau mai ia te oe. A faaolaina oe e Iesu, a, e avea oe ma symbolic o Iesu i le lalolagi lenei, e te ola i le ola faa-Iesu, faa-Mesia, ae e te le ola i le ola faale-tagata pei ona e masani ai. Lea la e tau tatai mai ai tatou e le tusi lea, fai mai, o le faamaoni foi la Ruta, Naomi ma Poasa. Vai lea, lea ua tolu, lea ua toatolu faamaoni. A, i le Atua ma ana Tulafono, a oo mai i Tulafono, o Torah, ia o Pentateuch, o tusi e lima o lea e muamua le Tusi Paia, lea la ua tatai ai i tatou fai mai o i ina sa iloa ai le faamaoni o Ruta, Naomi ma Poasa, tusi o le Tulafono a le Atua. Na iloa ai i lo latou faamaoni. Aisea na iloa latou faamaoni? Ona o le tala atoa lea tatou te vaai ai i le faamaoni o le Atua i ona tagata. Vaai lea i le faamaoni o le vaega lea e toatolu o Ruta, Naomi ma Poasa. Ae vaai totonu o le Tulafono, fai mai ua latou iloa ai le faamaoni o le Atua i ona tagata. Lea ua vaai i latou i le faamaoni o le Atua ma ana folafolaga ma ana taitaiga iā Isaraelu. O lea e talanoa pea lava tatou i totonu o le faiga tuai, i tusi tetele nei. O la e faasino mai pea lava e tatou e Ruta fai mai, a tatou vaai i totonu o Tulafono a le Atua, e le o se mea leaga. O lo o faamaoni le Atua i le va o ia ma ona tagata. A i ai le vaega taua lava o lo o momoli mai ai le mataupu lea. Mai na taitaiina le olaga o Ruta e le faamaoni. Na taitaiina le olaga o le tinā lenei, o le teine lea, e le faamaoni i le Atua. Vaai lea se oto le se oka oka se faamaoni ina te le a. Ma faaalia lona faamaoni i tagata na ia iloa. O ai la tagata nei o lo o talanoa i ai? Ia Ruta, o Naomi ma Poasa. Pei o molimau ia o le, o le faamaoni o Ruta o lo o i ai i totonu o le tusi lenei. Ua fai mai, a faapea e faamaoni lo tatou alofa ma lo tatou faiā, e tatau ona tatou faaoao le faamaoni o le Atua iā tatou faiā ma isi. We must practice our own life with others, just as we practice our life with God. A tatou faalogo i le practice o le upu na fai mai, o le tele o le upu e faaaoga i le faataitaiga, a, po o le taumafai foi lea e aoao. Ae a tuu mai totonu foi lea le sau a le Tusi Paia e fai mai, o se mea ia faamausalī ai. You know, o se mea ua atoatoa i ai o lau tapenaga, ua atoatoa i ai o lau vaai i totonu lava lea o le gagana a le Tusi Paia. Mataulia i tatou, o lea e tusi mai e le tinā lea mai fafo atu o le gagana e seasea masani ai Isaraelu ma le vaai a Isaraelu. O lea e tusi mai totonu i le agaga ma le loto o le Moapi, i le vaai mai o le Moapi i totonu i le nuu o le Atua. Taumafai le Atua faatasi ia i totonu po o le a se aoaoga o lo o maua ai. Le gagana la lea o lea ua faaaoga i le faamaoni, e ese le manaia o le tatou vaai i nuu nei e lua Moapi ma Isaraelu. Ae se i tuli pea le tatou polokalame, o le a le sootaga lelei e maua lelei ai le va lenei? E i ai le upu lea e faaaoga e tinā lea faapea o le agalelei faapalagi ia o le kindness. O nisi la nei o faamatalaga tatou te iloa ai le agalelei tele o Ruta fai mai e faaalia foi lona agalelei ia Naomi. O le a la le uiga o le faaaliga o le mataupu lenei na faaalia e Poasa le agalelei ia Ruta? O se fafine Moapi inosia leai sana tupe. Leai se tupe e mativa, lima vaivai. Pei ona fai atu, a maliu le tane, ona tuu lea na o le fafine, ua widow, a, ona mativa lea o le fafine ua leai se support sa masani ona faalagolago i ai i lona ola. Ae sa faaalia pea e le Atua lona agalelei ia Ruta, Naomi ma Poasa, e ala i le faapotopotoina o i latou ma lona finagalo. A faapotopotoina o le tuufaatasiga faatasi a le Atua i le finagalo o ia ia aofa'i ai le toatolu lenei. Le puipuiga lena a le Atua i lona agalelei ma lona agaalofa. O upu e faigofie le tatou faalogo, ae a tatala faalauaitele, e tau e tau ese foi i le faalogo. Ae pei lava ona fai atu, e ala ona faapea le aluga o le tusi lenei, ona o la e tusi mai le mafaufauga o le tagata ese atu i fafo, i le vaai ma le faalogo, ma mea o lo o ia lagonaina i le taimi lenei. Ioe. Pei la o le tulaga lena e i ai le vaega taua lava lea o le mataupu e faapea, e pei lava ona faaalia e Poasa lona agalelei e ala i le toe faatau mai o se fanua e faamautinoa ai le tofi o Ruta ma Naomi. E i ai le mea lea e tupu i le vaega lenei. Ua vaai Poasa ua mativa, leai se toalua. Galue loa Poasa faapea e sili pe a faatau se tasi fanua e aoga e tausi ai, e faamautinoa ai le tofi. A faamautinoa le tofi i le isi vaega, ia pei o tatou te vaai i le deeds, deeds foi o fanua lea, pepa ia e sainia i totonu o fanua ma feagaiga. Ioe. E pei la o vaega na tatou te matamata lelei i ai, aua sa faapena foi ona faaalia e Keriso lona agalelei e ala i lona maliu mo i tatou ina ia faamautinoa ai lo tatou ola e faavavau. E i ai le laueleele fou lea e maua e tatou i le maliu lea o Iesu Keriso, o le lagi. O i ina o lo o i ai le tatou nuu moni. Le laueleele lena o lea e tulituli e tatou, ioe, e tau e tatou o le laueleele. Aisea? Ona ua nofoia e tagata. Ua nofoia e tagata le paia ma le mamalu o le nuu o le Atua. Ona ua oti le tagata talitonu ia Iesu, alu nofo i le lagi. A o aso ia a oti le tagata e nofonofo i lalo o le palapala. Ana le afio mai Iesu, maliu alu i Seoli, toe faatutulala'i mai i latou na feoti ananafi, na o lea i le lagi o e ua talitonu ia te ia, o le Alo o le Atua. A o le laueleele fou lea, lea e talanoa i ai le tusi lea, ua maua e tatou o fea? O le lagi e faavavau. Le maliu la lena na afua mai ia Iesu, aisea? Ona o le agalelei o le Atua, e tatau ona uunaia i tatou e alolofa ma ava ia te ia. Vai le ava. A ava i tatou i le Atua, E i ai le alofa sili ona tatou tausi ai le va lea. Mata'u i le Atua, usiusitai, faamaoni. Aua le faatauvaa lo tatou vaai i lo tatou nei ola. E le faatauvaa le faiga e le Atua se i tulou o lo tatou ola. O le matuai tele lava o le galuega sa fai i ai. A vaai i ai le tagata e le iloa Iesu e fai mai e leai se tamai menti lava se i tulou. A vaai i ai le tagata ua faaolaina, e matautia, aisea? Na oti. Na oti le alo o le Atua ina ia ola ai oe ma au. Ae a ave la e taua foi le faapea, ia le mea sili lava o lea ua ma ma, leai aua. Aua le vaai manatu faatauvaa i lo ta faaolataga. Tele ia o le auala na sau ai. Ua le gata i le mataga, o le palapala, o le upuia, ia na oo lava i le oti, ta i le laau, ta i le sasa, tuitui i le laau. E mamafa le ta faaolataga. E mataga ae taua i le Atua. E taua i le Atua. O le agalelei lena o le Atua e tatau ia te i tatou ona manatuaina i aso uma pea lava o lo tatou nei ola. E i ai le taimi e aveese ai e le faanoanoa lou fiafia e te vivii. Ae i ai foi le taimi e aveese e le fiafia lou faanoanoa e te vivii ai i le Atua. A vivii le tagata i vaega nei e lua, e faafofoga mai ai le Atua. For those who worship God with a broken hearts, God heals their hearts. Ae faapefea la latou o la e fiafia? Rejoice always. Mai latou te vaai pea lava i le Atua, e vaai mai foi i ai le Atua. Lona uiga la, e le faapea foi la a faapea e vivii taua i le Atua, na o le taimi foi lea faapea, ia na o lea ou te fiafia e vivii. Po o le a lava le sousouā o le sami i le olaga o le tagata, a vivii i le Atua, e tali mai e le Atua. E le tala, pei o le tala lea i le toeaina lea o Iopu, faaigoa faatoeaina. E ese le tele o mea na maua e le tagata lenei o Iopu. Aumai e le Atua i ai ona o le tagata e lelei lona va ma le Atua. Ae sau Satani lu'i le Atua e uiga ia Iopu, fai mai le Atua, "Ok Satani, o le a fai la ta fetauiga i i." Filifili loa e le Atua, fai mai ua lelei. O le a tafusu la i Satani po o ia o taua e malo i le faatuatua o le tagata lea ma le talitonu. Mai le tala a le Atua ia Satani, ua e sau lava e sue lau auauna a. Ma e leai lava se tasi i lalo i le la nei e tutusa ma Iopu. Vaai lea i tiga sa i ai Iopu. Aveese lana fanau, o mea ola uma lava ma lona fiafia, iu lava ina matuai oo mai lava o faamai i lona tino, ae sa nofonofo lelei Iopu. Tali o nei tiga. Ae ala ona le faia se tala a Iopu i le Atua i le taimi lenei o tiga, e le o iloa e Iopu o le Atua na faia le mea lenei. Faaaoga e le Atua Iopu i le battles lea, le mea lea e tau o le faamaoni ma le faatuatua ma le talitonu. Lea na aafia ai Iopu. Alu alu lava, alu alu lava, omai uo, omai le uo foi ia Iopu e toatolu fai ia Iopu, sole, agasala oe alii tama. Mea tonu lava lena ua tupu ia te oe. Leai, e le o lena. Uma lena toe nonofo i le efuefu, weep, leai, e le o le vaega lena. O battles na saunia e le Atua. Na fai e le Atua ona ua lu'i e Satani le Atua e uiga i le tagata lea ia Iopu. Le uiga o le faamatalaga, alu lava le olaga o Iopu, ua vaai atu Iopu, sole, matua matautia le mea lea ua tupu ia au. E i ai le mea e tau foi lea fai mai ua matutu le agaga. Ua leai se mapusaga o le agaga o Iopu. Ua pei o se toafa foi lea ua leai se vai e inu ai. Na o le lelea mai lava o oneone i le vaavaai. O le savali foi lea i le toafa ua mugala. Mai e faapena le olaga o le tagata ua matuai matutu lava le agaga. Toe matutu lava ua leai se vai o le talalelei, leai se upu o le talalelei. Ae fai mai lea le mataupu na 29, fai mai e lauga atu Iopu leaga na lauga mulimuli lava lea, a, muamua lea. Ae tasi lava le mea toeitiiti lava a sasi ai Iopu, toeitiiti lava a fall le mea lea e tau o le pride. Ae na toe manatua lava Iopu, wait, wait, wait. O la e o faatasi ma Eliu. Toe mimilo mai lea o Iopu faapea, o aso ia a ou talanoa i tagata latou te talia au upu. Fai mai la lau upu o le lauga lea a Iopu, fai mai e lauga atu ia ae faamamaga gutu o tagata. Fai mai e pau ia i totonu le timu. Matau lea o lea talanoa i le toafa. Matau lea o le toafa e seasea pau i ai se vai. Fai mai na ona pau lava o le timu lea i totonu o le upu a le Atua, fai mai ua, fai mai ua ola ai le agaga, ua faasusu ai le agaga o le tagata ua ola. Lagona uma lava lena na oo ia Iopu. Matuai matutu lava le agaga o Iopu. Ae na toe manatua loa e Iopu lona Atua. Sau loa le olaga o Iopu, ua sui foi la le matautia ma le sau lea ua sau ai. Ia lea ua oo tatou ia Iopu, a ua tuu ia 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 Ruta tanu ta talanoa i ai. Ae o se avatu ai foi, se i tatou vaavaai i ai i galuega a le Atua i lo tatou ola. Se i e ita la pe o te ita. E matuai matutu lava le taimi lau peace, filemu. Matua le mafai lava po o a upu e fai mai ia te oe e tau faamama ai lou ita. O la e matuai alu ua atili ai lava ona ita, atili ona ita. Pei la o le vaega lena a tatou vaai ai, e oo loa le mea lea o le tagata, e oo loa le toafa i le tagata po o le vaega foi lea ua tu le tagata ua matuai matutu atoa i le mugala, savili, leai se timu, tele o lapataiga ua oo mai i le olaga. Fai mai o i ina e vaivai ai le tino o le tagata. Ae a laugaina mai o le upu a le Atua, fai mai a faamaga le gutu o le tagata, lona uiga, o le talia e le tagata o le upu a le Atua, e pau loa i totonu o le gutu ua inu ai le tagata, ola le agaga. Ola le agaga. Tele foi i latou o le Tusi Paia fai mai te ai le upu a le Atua. Ai. Ai le upu a le Atua, toe luai atu i fafo le upu a le Atua. E pei la o le vaaiga lena i tatou i le taimi nei, i le tusi lea. E aoga foi lea e faatupu ai le malosi. E aoga mo lo tatou ola tuputupuae. Se i vavae le tatou polokalame i se pese manaia. Ah, le pese lea ma le aufaipese o le Siva Band. Ia, usi mai lau faafofoga, ia na faaauau le tatou polokalame. Ia, usi mai lau faafofoga i le aufaipese o le Siva Band mai Nuuuli. I lilo mai a vae ma le iPhone ua fusi e taua ai le faamaoni e teu i si ou loto o le a teu oo o le ava Samoa ma sia taso Auoi pe ana i ai se ai tuna te vave tau mai Se manu o totongi o se sina te fasi o tina E leo sisa louso Ua na faaleagaiga O leo o masaniga Aua le petiaina. Pe ana ave o se mala i le atu o le ava ina ua fio mai i vave tau mai a. Se manu o totongi o se sina te fasi o tina e leo siso louso. Ua na whaaleangaiga o leo o masaniga haua le petiaina. Auoi pe anga ia i se ai tuna te vave tau mai a. Se manu o totongi o se sina te fasi o tina e leo siso louso. Ua na whaaleangaiga o leo o masaniga haua le petiaina. Ia, faafetai, manaia pesepesega o lenei itula afiafi. E faatalofa atu Trevor, malo lava le mafuta mai i le tatou polokalame. Petelo Sanele, ia, praise the Lord Almighty, malo, malo lava, faafetai lava. Alii ma le Manu, ia, malo lava le mafuta mai uso i le tatou polokalame. Tafia Brenda, ia, faafetai lava le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei itula afiafi. Ia, o le a toe tuli lua pea lava le tatou mataupu ona o le tatou taimi, ae manaia foi le tatou faalogologo i ai i tala o lenei tusi. E toe fafagu mai ai ia te i tatou le taua o le faamaoni i lo tatou nei ola. Lea ua maea ona talanoa tatou i le agalelei, lea la o le a tatou foi ma le integrity, po o le faamaoni. A tatou vaai lea i le faamaoni o lo o maua mai totonu o le tusi a le tagata nei o Ruta, e ese le manaia o le faamatalaga ona na faailoa lelei e Ruta le amio lelei e ala i le faamaoni ia Naomi. Faailoa lelei lava e Ruta le amio lelei e ala i le faamaoni ia Naomi. E ala ona tuua faapena i totonu, ona e aoga lo tatou vaavaai ai i le faamaoni o le tasi i le tasi i le va tupuia. E aoga, e faatauaina foi. Fai mai, o lo o tuua ai foi i totonu o le fanua ma aganuu tuai. A tatou vaai i le tusiga lenei, o lea ua talanoa le tamaitai lenei i tu foi ia ma aga a Isaraelu i ona fanua ma aganuu. Matau lea foi Isaraelu e i ai le aganuu ma lana aga. E faaaoga e le Atua e siosiomia ai lona aiga ma puipui ai lana upu, po o le Ekalesia, ma teuteu ai le aufaigaluega i totonu o le aiga o le Atua. E taua, e taua le mea lea. Aisea? Ona e i ai le galuega mamafa tele lava i totonu o le fanua. A vaai i tatou i le fanua i le faaaogaina e le Atua po o le Tusi Paia, o la e vaai i totonu o le Malo. O la e vaai i le fanua o le Atua, o le Malo o le Atua. O le tapenaina mai o le Malo o le Atua, mai i le fanua lenei ua filifilia e le Atua. O lona Malo sili lea. Ona fai mai lea, na faaaogaina foi la lea le faaalia e Poasa, le faamaoni i ana tapulaa tau amio. Ua sui le amio a Poasa. I le vaai foi lea a Poasa i le toe vaai i le faamaoni ma le amio lelei o Ruta ia Naomi. Vaai la i ala o le Atua e mafai ai lava e le Atua ona suia o le tagata. Le tapulaa la lea o le amio i lona faamaoni ma le faataunuuina o ana tautinoga. Lea la ua amata ona talanoa Poasa i ana tautinoga. Aisea e taua ai? Faalogo foi, pe a tatou vaavaai lelei i le tofu i le faamaoni ma le agalelei o le Atua, tatou te maua ai le tali atu e ala i le faaalia o le faamaoni. Faapefea ona tatou maua? Fai mai o le faaali atu lena a le Atua ia te oe i le faamaoni mai le Atua i le taui i lou faamaoni. E tali le Atua i lou faamaoni. E tali le Atua i lou agalelei. Vaai o upu na e masani lava ona faaaoga e tatou matua. E taui le lelei i le lelei. ae faamasino e le Atua le leaga i le leaga. Ae a taui e le Atua le leaga i le leaga, e taui i lona nuu, ae faamasino pea lava le Atua ina ia iloa ai e le tagata e manumalo mai ai i le leaga o lo o faamasino ai e le Atua i le mea lelei. I se mea lelei. E pei lava ona matua eseese o tapulaa na ola mai Ruta ma Poasa. Oh, eseese. Ma aganuu o lo o faaalia ai i le tusi o Faamasino. A tatou vaai i le tusi lea o Faamasino, o i ina tonu lava le tele ia. O le tele ia o alagaupu na Isaraelu sau i totonu o le tusi lea. Book of Judges. Mataulia foi igoa o tama ia i aso ia, e moi sa taua e Faamasino, a o igoa o le aualii ia, Kings of Kings. O tupu ia lea i le mataupu foi lea e faaigoa ai Iesu, King of Kings. O vaega lea. O Iesu o le tupu o tupu, aisea? E faamasino Iesu. A o le aualii ia, e faamasino foi. Lord of Lords. A tatou vaai ia Isaraelu, a tautala le Isaraelu i upu na, ona tatou iloa lea, o la e la tautala le faamasino. Le ala lena a lauga pe tautala le Isaraelu, e te iloa lelei lava le tusi o lo o galue mai Isaraelu, o la e sau sao lava faapea o le tusi e faamasino, e te faalogo lava o upu lava nei alu i totonu. O upu lava nei alu i totonu. A sau ia Teuteronome o le Tulafono. A sau ia Esoto o le o ese mai le taimi sa pologa ai. Ma le sapaia e le Atua o le taimi o le ulufafo, le ulufafo ese mai ma Aikupito. Taua ia. Sa au faia le aoga Tusi Paia i le po o le Aso Lulu i le matou Ekalesia Nasareta. Seasea ou taua i le tagata a le maua talanoa ma lou father-in-law. Ae pei o ana o le po lena o le Aso Lulu, ua amata ona ou share atu foi se i latou iloa ai foi le uiga o le o se nei foi aoga ou te nofo ma au, e aoga. Ma talanoa ma lou father-in-law, o le tagata o le Isaraelu lona aiga ma le tupuaga o le aiga atoa. Ae i ai le mea lena o lo o tautau ai totonu fai mai le toeaina lea, e toatele ia o tagata e le o malamalama lelei i ai i le talaaga o Isaraelu. Ona ou fesili lea i ai, o le a le uiga o lana tala? Nofo loa lou father-in-law ma faaali mai ia te au ma nonofo ma talatalanoa, fai mai, vaai oe Samuelu, e aoga ia te oe ona e te faifeau. Tusi ia e 5 ia i luga atu o le Tusi Paia, latou na vaai i ai, lea la a tau atu ia te oe. O le toatele o Isaraelu na fananau mai Aikupito. O le latou sitiseni e sau mai Aikupito. Faapea sole, pei tau faaleia. Faamalamalama le toeaina. Na ave matou i o Aikupito, fananau mai ai i ina i Aikupito. Sitiseni uma lava le toatele o tagata. Aumai loa e le Atua i le nuu na filifilia e le Atua e mama e leai ni tulafono ma ni aiaiga, toe faamaoti lelei i ina Isaraelu i le toe faavaeina o tagata. Ae 40 tausaga ia na nonofo ai o matou tuaa i autafa o le auvai foi lea sa tomumumu ai. Faatali i ina le Atua se i maliliu le auvaega faatigaulu lea, ona toe aumai lea o le tupulaga fou lea na fananau ai i totonu o le laueleele lea ua latalata ia Isaraelu o Kanana. Nofo lea ma ou mafaufau o faapea, sole, matautia, tala toeaina. A na ou fai atu ia te oe, toatele tagata e le iloa le talaaga o Isaraelu. Na ona tau afe mai na ona o atu i Aikupito ao mai, a la e galo tamaiti na fananau i Aikupito. Galo, la e galo. Alu ma talanoa ma le tamaloa, te au fai mai, o e manatua le tala le le fai e le Tusi Paia, le fai mai lea, le fai mai Ieova, a latou tau, I am, o te valaau i lou atalii ese mai i le nuu Aikupito. Ioe, ua e vaai la i le mea na sau ai Iesu. O, lea la ua amata ona tuufaatasi. Ua e vaai la i le mea na toe alu Iesu e toe aumai, toe aumai atoa lava lea, le birth rights ma toe faasavali mai Iesu i le toe faaolataga o i latou na maliliu i le toafa i le lē faalogo i le Atua. O nofo lea ma talatalanoa i le Tusi Paia i o i le matou aulotu, ma matuai toatele o tagata o fai mai, te iloa la, e tau manino mai lava la i ina le ata o le vai i le mataupu lea. O le ala lena ou te fai atu ai lau tala sao lava, a, e pasia uma lava e le tele o tagata e aooga i le Tusi Paia le mataupu lea. A o le tala a le toeaina, o le ala lena e toe o uma lava tagata Isaraelu e toe faitau atoa mai le latou talaaga mai totonu Palesitina, Moapi, o fea uma lava o i ai tagata. A o le tala lava a le toeaina, o le toatele o le augatupulaga lea sa omai i totonu i Kanana, o le toatele sa fananau mai fea? Aikupito. Aumai lea toe fananau mai tafa o le auvai. Ona faatoa toe tuu mai lea i totonu, ae tasi lea na sau ai Iosua, tama tuai. Tama lena o le augatupuaga lena. E manaia la le faalogologo foi lea lana ia faasoa. O faapea lea, sole, e tele mea ia e nofo ma le toeaina lea. Tala toeaina, e aoga. E aoga lena e te faifeau, ae tago e faapaleni atoa Esoto, ma e vaai lea i totonu o le Tusi o Tulafono i le toe apogiina e le Atua lana fanau. Ona e iloa lelei lava lea le mea lea e pisa ai ia i ona tuaa. E sili pea ma toe foi o Aikupito e manaia. A, o fa, o. Ona foi o lena le vaega lena, o la e malamalama i ai le augatupulaga lea, o latou sa fananau i Aikupito. E le masani i ai i le sikaili lea e tau aumai i totonu e le Atua, maua mai. Tau le masani i ai. Ae masani ai le augatupulaga ia ua toeaiina le auvaega ia o le a feoti. A o pepe ia na aumai, e faalemasani ai pepe ia na aumai. E aumai o lea laiti. O le ala lena e fautua a le toeaina lea ia te au, Samuelu, a e vaai i ai i le tusi lena o Esoto, aua e te vaai i ai ma le manatu mama. Faitau lelei i ai. I le tele o le tusi lena e tele faamatalaga o le savaliga. A ia e vaai lelei lava e i ai keynotes na i totonu o le faaaogaina o laina taitasi ma lona faamatalaina, aua le tele lou alu i ai, ae alu i le keynotes na i totonu. Pea, oh, okay la. Ae fai atu ai foi i le manaia foi o lana ia faasoa. Ah. Ioe, ia faatalofa atu Tafia, talofa ai, ia malo lava le mafuta mai i le tatou polokalame, ia malo lava Olita Mavaega, faafetai lava sis, malo le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei itula afiafi. E pei la o vaega lena tatou te vaai i ai, e aoga foi lea ia te i tatou, tatou te nofo ma mafaufau i ai. Ah. Ae sao, sa alu foi Iesu o fea sa i ai? O i ina i Aikupito sa puipui ai Iesu. E le oo ai i ina le pule a Erota. E le oo i ai. Ona foi e ese foi le tupu na e nofo i ina. A o le tapenaina lena e le Atua o i tatou. Fai mai e faapena foi le aveese mai e i tatou e le Atua o i tatou mai i le lalolagi lenei, ae tuua tatou i le eleele fou i le lagi e faavavau. Le ola na e faavavau, le tulimatai e i tatou. Ae pei o le taua lena o le tatou vaai i le faamaoni ma le agalelei o le Atua ia te i tatou i aso uma lava. Ia, tatou oo i le isi vaega o le faamatalaina o Ruta. O le isi vaega lea ua faamatalaina o Ruta o le protection, po o le puipuiga. Ia, o le a la le uiga o le faamatalaga lea o lo o sau i totonu o le tusi lea a Ruta? Fai mai le faamatalaga, fai mai, ua tatou vaaia le, le tausiga ma le puipuiga a le Atua i olaga o Naomi ma Ruta, mai ua tatou molimauina o lana pule silisili ese i tulaga e aumaia ai ia i tatou le saogalemu. Mea lea e tau o le puipuiga, le freedom, lea ua i ai totonu. E na te taitaia le mafaufau ma gaoioiga a tagata ina ia faataunuuina o ana fuafuaga. A fai e le Atua se fuafuaga ia te oe e taunuu. A pau le finagalo o le Atua ia te oe ae e faia, e taunuu le mataupu lena. Ona e agalelei le Atua i lou tagata. E alofa le Atua ia te oe. Le tusi lea, o le tusi o le alofa. Tusi o le faamaoni. Ona tatou vaai lea i ai pe aisea le taua o lenei vaega, le portion o le tusi lea mo i tatou i le taimi lenei. E tusa lava po o le a le faigata o lo tatou tulaga o lo o i ai i lenei ola, ae o lo o tatou faamoemoe i le Atua e taunuu pea lava i le manuia, a le puupuu pe umi. Ae aumai pea lava e le Atua ia te i tatou le tali o lo tatou nofo puipuia. Aua o le mafuaaga tonu lava o lenei mataupu ona o punaoa na a le Atua i le tagata soifua. E faamoemoe loa le tagata i le Atua, taui mai e le Atua i le faamoemoe. Aumai ai e le Atua le taui. E tatau la ona tatou talitonu e mafai ona ia galue i le olaga i so o se tagata. E mafai foi e tatou ona fautuaina so o se tagata. Apoapoai. Fautua i le puipuiga o le olaga o lenei tagata. E maua uma lava e tatou vaega nei o lo o talanoa i ai Ruta, aisea? Pe a faapea o tatou e tupu mai totonu o le vaega o le alofa ma le agalelei, le va puipuia ma le Atua. Aisea? Mai tatou talitonu i lana puipuiga. Tatou talitonu i le puipuiga a le Atua ia te i tatou. Malo lava Tupesoi le faatasi mai. Faamanuia atu le Atua, faafetai lava. Pei la o vaega lena e aoga ia i tatou ona tatou vaavaai mamao i ai, ma fuafua lalata foi i ai le tatou vaavaai i le tulaga o le faamoemoe. E le o le tama foi lea fai mai, ia, I have hope in God. A o tua atu la, ia na o le upu la e sau, ae matuai misi atoa le molo la e uga'i mai ai. Ah. Tama foi na ona faalele lava ae matua leai lava se power o tulei mai ai. Po o galue ea pe moni, pe tautala ea pe sao, po o valaau ea i le Atua i le faamaoni. Ona toe vaai lea o i tatou i le tasi o vaega o le tusi lea, le mea lea e tau o le prosperity ma le blessings. E taua mea ia e lua. O le taua ia, ona o la e aafia ai Ruta ma Naomi i le la malaga foi lea sa alu i Peteleema. Ae matitiva uma lava i laua. Ae i ai se taimi sau maua e laua le faamanuiaga sili lava pito i sili ona taua. Prosperity ma le blessing. Aua tatou te manatu vaivai i ai. Leaga e i ai le importance taua o le mea lea. E i ai taimi tatou te mafaufau i ai i faamanuiaga a le Atua, when we think of blessings in term of prosperity rather than a high quality relationship with God. E taua. Make makes possible for us. Taua ia. A vaai la i tatou le prosperity ma le blessings, lona uiga, o manuia ma faamanuiaga. O manuia ma faamanuiaga. E i le Atua manuia, e i le Atua faamanuiaga. O faamanuiaga na e tuu mai e le Atua, e tali ai oe. O le manuia e aumai e le Atua, e tali ai oe. A foi lea sa ou fai atu na o atu loa ia Ruta ma Naomi i Peteleema, o ni fafine matitiva. Ua oti o laua tane. Ae le i umi lava ae manuia laua e ala i le faaipoipoga a Ruta ma Poasa. Sorry, vaai la ia i le faiga o le mea lea. Ah. Mai la le sau o le manuia, le i umi lava ae manuia fafine nei e toalua. Talu ai le faapoipoga a Ruta ma Poasa. Fai mai e le a le tala? Fai mai, na avea Ruta ma tinā o le tinā o le tupu o Tavita. Sole. Vaai la le mamao o le alu lea ua alu i tatou. Ah. So in a way, Ruth became the great-grandmother of King David. Manaia foi le aluga o lenei tusi. Ah. Ia, auala lava e fai e le Alii. Aisea? Ae o le faamanuiaga silisili e le o le tupe. O le faapoipoga. O le faapoipoga e maua ai tamaiti. Aisea e taua ai tamaiti? O le mea alofa lena a le Atua i faapoipoga. O le mea alofa na filifilia a le Atua e tuu atu i le ulugalii. O le taui lena o le faamaoni o le alofa ma le agalelei. I le tausiaina o le va ma le Atua. E tuu atu e le Atua lona va i le tamā ma le tinā. Filifiliga ona o le a? O le faaipoipoga e faavae i le Atua. Covenant under God. E i lalo o le suafa o le Atua. O le taua ia o le mea la. Ona vaai foi lea i tatou i le uiga o le alofa ma le faaaloalo i le va o Ruta, Poasa ma Naomi. E i le taua. O le tele ia o le taua lea e sau ai. Fai mai e mai e masani ona tatou mafaufau i faamanuiaga o le tulaga o le manuia. Nai lo le lelei o le faia o le faiā ma le Atua. A tatou mafaufau i le manuia, e lelei ona tatou faia o le faiā lelei le va o le Atua ma i tatou. E le o se Atua foi lea na ona latou e fai atu, malo, o a mai oe, ia faasoifua, manuia le aso. Ah. Le o le Atua lea, e fuā le tamaloa lea. E fuā le tamaloa lea ia te oe ina ia e manuia. E le faapea foi le a jealous faapea le, ah, cause you cute, you pretty, leai. E le o lena. E ala ona fuā le toeaina lea, tau, pa, tau pea faatoeaina. E ala ona fuā, ina ia e maua le ola lelei. Ina ia e iloa o ia o le Atua. Ina ia e iloa na maliu Iesu. Ina ia e iloa na ia aumai Iesu e sui ai lou ola. O le fuā ia o le Atua i palalii o ana galuega. Po o le a le tamaitiiti e faalogotā o le tamā ma le tinā o ulugalii o Ekalesia, o le alofa ia o le Atua. Aisea? The grace was before the foundation, heaven and earth. Leva ona tapena e le Atua le agalelei lea. Leva ona tapena. Ae ala ona nofo sala le tagata i le va ma le Atua, ona ua faatamala lava le tagata ia ia te ia, ae tatau ona fai o se galuega e faapea, Le Atua e, ua paopapa le savali a lau tama. Alofa mai. Toe faatonutonu mai ou ala. Valaau i le Atua. Valaau i le latalata mai o le va lea. Aua ne i mamao le lua va ma lou Atua. Na o le tasi lava le Atua o le lalolagi. Leai se isi Atua. Na o le Atua lea, o le Atua lea o le oti ma le ola. Lea i tatou. Le Atua lea e talitonu i ai tatou. E alofa i lana fanau pe a feoti, e alofa i lana fanau pe a feola. Pei o le vaaiga lena i tatou i le ola foi lea e tuputupu ae a, le tupulaga faale-Mesia lea ua i ai tatou. Faataamilo a faapea le aluga o le tatou nei ola. Maliliu atu isi, e fananau mai isi, maliliu atu isi, e fananau mai isi. Seia oo i le taimi e toe afio mai ai Iesu e faaumatia lenei lalolagi. Tatou nonofo ai lea ma le fiafia. Ah. Ae mai a tatou faia le finagalo ma le faamaoni o le Atua, o le ala lea tatou te avatu ai mea uma tatou te maua mai ia te ia e ala i le faamanuia mai ia te oe. Le upu lena lea i totonu o le tusi a Ruta. Ae aisea le la le mea e taua ai? Aisea le mea e taua ai? O le alofa o le faamanuiaga silisili lea mai i le Atua. Ae faaaoga e le Atua lou alofa i le tasi i le tasi. E iloa ai o ia i totonu o le mafutaga, i aiga, o uo ma e masani o ekalesia po o fea lava e te i ai. Le story lea o Ruth, e ese le manaia le tatou faalogologo i ai. Ae a tatou savalivali loa la i totonu le mea o lo o amata ai le tusi lea, o i ina la lea tatala ai tatou tulitulia loa la, po o fea la o i ai le auga o le tuligasia a le aualii ia, a, i upu nei o tusi. I le fuaiupu muamua lava, a tatalaina atoa le uiga o le fuaiupu lena, la e faapea mai le, fai mai le, fai mai le fuaiupu e faapea, o le tala lea na mafua mai i totonu ia i ona aso o le faamasino, a, fuaiupu muamua faapea mai, o ona aso na faamasino ai, faamasino, sa i ai le oge i le nuu, ona alu ai lea o le tasi tagata nai Peteleema o Iuta e aumau i le nuu o Moapi, o ia lava ma lana ava ma ona atalii e toalua. Fuaiupu muamua lena. A tatala mai la i totonu o le tatou vaavaai ai i le tala o le Tusi Paia Life Application, a, mo i tatou, e i ai le faamatalaga e faapea, o le tala la lea na tupu mai ia Ruta i se vaitaimi o le vaitaimi o pulega faamasino. O aso pogisa ia mo Isaraelu ina ua faia e tagata uma le mea e le tatau ai. Ae vaai la i le tusi lea o Faamasino o le mataupu e 17 o le fuaiupu e 6 ma le 21 i le 25, e te maua lelei ai lava le fuaiupu lea muamua. Mataulia o lea e talanoa le teine lea i tusi nei a le Atua. Ae i nai taimi pogisa ma le leaga, sa i ai pea nisi sa mulimuli i le Atua. O Naomi ma Ruta, o ni faataitaiga matagofie o le faamaoni, faauoga ma le tautō i le Atua ma le tasi i le isi. Pipii lava vaega nei e lua, Naomi ma Ruta, tasi lava lo la va, tausi i le faamaoni. Tausi i le faamaoni. E pei ona tuuina atu ana upu, aumai o ana upu, ae tausi i le faamaoni. Na tatou vaai lea i ai i le faagasoloina o le tusi lea. Ah. E i le manaia ia o le fuaiupu e 2 na e taua i totonu le tama foi lea o le Dead Sea. Na e tau sau ai totonu i ina ma le faaigoaina atoa o Malona ma Kiliona. Ae a toe tatala mai totonu o le mataupu silisili o le Tusi Paia na o lo o i ai le tala e faapea o Moapi o le laueleele i sasae i le sami mate, Dead Sea. Ah. O se tasi lea o le Malo na faasaua iā Isaraelu i le vaitaimi o Faamasino. Maua sou taimi vaai lea i Faamasino le mataupu e 3. Faitau lea 12 e faagata mai le 31. E tele le faitau. Ae le tele lava ni upu faamatala ai le mataupu lea. Ona o le taumafai ina ia faamanino le tatou faitau ma le faalogologo i gagana a Faamasino. Foi e ese lava Faamasino a tama ia. E ese foi le latou gagana. Ioe. Ese le latou gagana. Ona faapea mai lea, o lea sa i ai le feitaga'i i le va o Malo e lua. Lea la talanoa Malo nei e lua o Moapi ma Isaraelu. Atonu sa matua matautia le oge i Isaraelu mo Elimeleka na siitia atu ai lona aiga i ina. Na taua i latou o tagata Efarata, ona o Efarata, o se igoa muamua lea mo le a le nuu? Maua mai se isi? Sikipi la i i le mataupu lea. Fai pe i ai se isi e mafai ona maua mai le uiga o le le igoa muamua lava lea, po o fea la le nuu e faatatau ai le igoa lea, Efarata. Se i fai pe maua mai e se isi. E tusa lava la i le mataupu lea po o fea lava e faatoilaloina ai Isaraelu e Moapi. Sorry. E i ai lava le feeseeseaiga o le va lea i le latou faatoilalo. E i ai lava le eseesega. Sue mai e se tasi pe maua le Faatu le sue a. Toe alu la i sasae. A, o le talofa Tamauli, Talofa e si ou uso le Rusia, a. Toe foi la lau vaai na i sasae, ona e maua tonu lava le tamai nuu lava na i totonu. Na e manaia sau ia Ierusalema, a. Toe foi lea i sasae, ona e i ai le tamai nuu laitiiti lava na e totonu, e ese le taua o le nuu lena. Ae manaia na ua sau i Ierusalema, ae me'i pe alu e tu i sasae, vaai le vaai i sasae, a. E i ai le tamai nuu laitiiti lena e ese le manaia. O le manaia ia o le nuu lena, tele ia o lona aoga i totonu o le talaaga o le tagata. Ona vaai lea i tatou i le mataupu lea, o le manaia ia o le taitaiga mai lea o le taiala a le tina lea i lana tusitusiga ma lana molimau. A sii la le tatou faitau, na la ua maua, Peteleema. O le igoa muamua lava lea o Peteleema, Efarata. A e faalogo i se tagata Isaraelu o talanoa i le upu lea Efarata, lona uiga o Peteleema, Bethlehem. O le igoa muamua lava lea, na la ua maua mai. Ah. O le igoa muamua lava lena o Peteleema. O le matautia ia o Efarata. Aisea? Le gata ina fanau ai Tavita, toe fanau ai le isi tama foi lea e fiafia ai tatou. Tama e autu i ai le ata. Fai atu foi tala foi tatou fiafia i ai a. Ioe. Na tou te iloa. A sii loa na faitau a tatou i le 4 ma le 5, e ese ia o le manaia o le sau lea na ou talanoa atu ai i le amataga foi i le va lea i totonu o le Tulafono ma le tausiga o le tagata e vaai mai fafo. A, friendly relationship with Moabites, they were discouraged. La e tau mai totonu o le Deuteronome. La e tau mai e Deuteronome 23 fuaiupu e 3 ma le 6. E i ai keywords na e totonu e mafai oe na e tatau ona sii mai, sii mai, tuufaatasi lava i lau oe gagana ma e vaai ai lou mafaufau. A, e faamatala e le Atua ia te oe. It's probably not forbidden, ae mafai lava ona tatou maua pe a tatou vaai ia Moabites, tagata Moapi. Why? Because they lived outside the promised land. La e matamata mai fafo. A tatou o foi lea i, i tifaga foi e fai nuu i Samoa, e fai se fale taalaolao foi lea ae toso pola. A leai sau 10 sene e te le mafai ona alu i totonu. Ae mafai ona e matamata mai le pu o le pola foi lea, a na te au ua tau ai le ta foi lea a le toeaina, a, mai totonu e te le o iloa le sasau mai o le lima. Faapena la Moapi. Nofo atu i fafo la e matamata mai fafo. Ioe, matamata mai fafo. Le fa la lea ma le lima, fai mai na faavaivaia ai le faiā ma le faleuō ma tagata Moapi. A talanoa la i ai Deuteronome 23 fuaiupu e 3 ma le 6 i le mataupu lea, ae a tou e le i faasaina. Talu ai sa nonofo tagata Moapi i fafo atu o le nuu o le folafolaga. Ae peitai, o le taua ia o le mataupu lea, lea fai atu ai ia tatou. Ae peitai, o le faaipoipo atu i se sa Kanana, ma i latou uma o lo o nonofo i totonu o le tuaoi o le nuu o le folafolaga, lea le mataupu lea, sa tetee i le Tulafono a le Atua. Latou la lea sa tupu ai le mataupu lea o le vevesi. O i la lea na masofa ai le Tulafono manaia a le Atua sa i ai. Aisea? Ua mix. Ua nofo le i, nofo le i, ae eseese talitonuga, eseese malamalama, ese le vaavaai. Aisea? Ona foi e le i aoao i ai le Atua ia Moapi i le taimi lea. O la na i ai le Atua. Ae o lea aoao lava le Atua ma aoai Isaraelu. Ona tele ia o le mataupu lea manao le Atua ia Isaraelu, ia latou vaai i ai i le isi 2500 tausaga la i luma atu. Ae le i taunuu atu i le malae lea o le folafolaga, po o le nuu o le folafolaga. O le tele ia o le mataupu lea. O i ina la lea na tetee ai le Tulafono a le Atua lea e taua e Deuteronome le mataupu e 7, a o le 1 o le 4. Ae faitau fua la i ai, ona e tago lea e tuufaatasi le 2, 3 ma le 3 ma le 6, ma le 7, 1 i le 4 lea, ona e maua lelei lava le auga o le faamoemoe o le mafuaaga o le mataupu lea i i. a o lea e tusi e Ruta. O mea ua vaai i ai Ruta ma talitonu i ai. Aisea? Aua sa le faatagaina tagata Moapi e tapuai i le faleia paia. A, e le i talitonu ai latou. E le i faatagaina e latou i o tagata e tapuai i le faleie paia. Faatauvaa ia le tatou vaai i le faleie a. A o le matuai paia o paia la i ai. Aisea? O foi o le Atua na faatonuina ona nuu e fai le faleie e tapuai ai. Ona sa latou le faatagaina Isaraelu e ui atu i lo latou laueleele i le taimi na o ese mai ai Aikupito. I tonu lava la lea e tupu ai le mataupu lea. Le savavali atu la lea Isaraelu le atu totonu o Moapi. A o Moapi, tasi lea fili o Isaraelu, e ese le matautia sona. Tasi, tasi lea nuu. Ese le faatigaulu i tagata Isaraelu. Ae sa mumusu ai Moapi e faaaoga e latou faleie ia aisea? Ona foi lea o le mea lea e mananao i latou. Le malamalama i Moapi. A la e malamalama i ai le fafine lea e tusia le tusi lea. Le manaia ia o le tatou vaavaai foi lea i ai. Ah. Le taimi lava lea na o ese mai Aikupito mai oso mai i ina i Moapi. Le savaliga i latou nei. Ona e i ai lea o le mataupu faapea, i le avea la o i latou ma nuu filifilia o le Atua, sa tatau ai ona faatulaga e Isaraelu tapulaa o le ola tauamio lelei mo isi atunuu. Galuega lea sa manao le Atua i lona nuu e fai. Agalelei, agalelei, agalelei. Vagana ai se nuu e agaleaga mai i le Atua, ona fai lea e le Atua le faamasinoga e faatoilalo e o e agaleaga mai i lona nuu, ae faamanuia le Atua i le nuu e agalelei mai i lona nuu. Tala a si toeaina foi lea sa fai ia Aperamo. Ah. Vai lea aumai lava e le Atua le tu ma le aga ma le aga, le tu ma le aganuu na lausia ma Aperamo. La e aumai lava ina ia iloa e ona tagata alofa. A vaai la i tatou o le mea e ofo ai, o le teine lea o Ruta, le mea la lea tatou te ofo ai, o se fafine Moapi. Ae na faaaoga e le Atua e fai ma faaaoaoga o uiga faaleagaga moni lava. Ma e le faiga e le Atua. Ua faaaoga e le Atua le fafine Moapi e fai ma faaaoaoga. E le o se faataitaiga, fai ma faaaoaoga. Ioe. E pei lava ona filifilia ai oe Vaaloa, Lucia, Tama, outou uma lava, o Lita, outou e faatasi mai. Filifilia outou e le Atua e le faia ma faataitaiga, ae fai outou ma faaaoaoga. Filifilia outou e le Atua i totonu o le a? I le va nonofo ai o le va o aiga ma le Atua. O le manaia ia o le mataupu lea. Aisea tatou te le ola faataitai ai? Ona foi ua uma ona fai e le Atua le tapenapena a le Atua ia i tatou. O Isaraelu sa ola faataitai ma mulimuli e le Atua. A faataitai e le Atua e mulimuli ma faalogo i le upu a le Atua. E faaaoga i ai perofeta o aso nei, ua aoao mai Iesu, ua ia te i tatou le agaga o le Atua. Ua fetalai le Atua. Fai i tatou ma faaaoaoga. E moi foi lava e tiga i le isi taimi. Ia, ae ona o le valaau lava a le Atua ia ia te i tatou. Aisea? Aua o uiga moni lava lena o le faaleagaga. Uiga moni lava lena o le faaleagaga. Ua faaalia ai lenei mea i totonu o le olaga o tagata Isaraelu i nā foi ona aso. I nā ona aso. O le ala lena e e ese le taua foi lea o le tatou alofa o le tasi i le tasi. E i ai le taimi foi lea a malele le tala o le ita, ae afaina ai le tasi, e ta te lagona atu lava e le lelei lata amio lea sa fai. A fai mai a tatou faaoao iā Iesu fai mai e tali ia puapuaga ma faigata i le alofa ina ia tatou ola, e maua e tatou le mea lelei. Ia leaga o tatou o tagata. Na o le leua o le tauau, tatala le ofutino, ia faaali tatou maso. A faaali la tatou maso, o maso faaleagaga, fefe i se manaia. A o le tama la lea na o le leua o le tauau, tatala ese le mitiafu ae faaali maso foi lea faalelalolagi, oi ta fefe sole. Fai-atu ai foi. Ia, e uma ifo, ia, ua matuai tiga lava le pau. Me i la lea o le tatou faitau, le tatou vaavaai i le fuaiupu, le mataupu lava lea muamua a Ruta, le fuaiupu e 8 ma le 9, o le manaia ia o le vaega lea. Vaega lea, aua ne i misia e tatou, se o tago taumafai e faitau atu. Faalogo foi la i le faitauina o le 8 ma le 9. Ona fai mai lea o Naomi iā va a ana tama e toalua. Vaai la i ai, vaai la i le manuia ua maua e Naomi a. Fai ava tama nei e toalua. O i laua nei, ua fai le tala lea faapea, ina ia foi atu taitasi i le aiga o lona tinā. Oi sole. Vaavaai la i le mea e tausi atu ai le aiga o lona tinā. Mamao ia a. Ia agalelei le Alii ia te oulua pei ona faia e oulua i e ua oti atoa ma aʻu. Lea ua toe aumai lava e le tinā lona identity, le mea sa i ai. Mativa. Ia lua agalelei. Toe foi atu i le aiga o lou tinā. Love the widows. Take care of them. Alofa ia te i latou. Agalelei ia i mafine nei. O le ita ia o le Atua e sona fai e se isi. E ioe, ae e i ai le fuaiupu o le Tusi Paia lea, e le fiafia le Atua pe a soona fai e tagata ia, ia widows. Alofa ia o le Atua i ana widows. Faalogo la le sau o le fuaiupu e 9, vaai la le tataʻiga o i tatou fuaiupu e 9, Ia foaʻi mai e le Alii ia te oulua, ina ia maua e oulua le mapusaga taitoatasi i le aiga o lana tane. Sole, vaai o le mafaufauga o tane o Ruta, o le matuai number one lava. Ona faapea lea o le faamavaega lenei ma le faafeiloaiga, fai mai, Ua sogi atu ʻo ia ia te i lāua, ona fetagisi lea o i latou ua leotele. Se i tuu atu lava le fuaiupu 10. Fai mai, Ua la fai atu ia te ia, tatou te toe foi atu lava ma oe i lou nuu. Tatou vaai lea i totonu o le mataupu silisili o le life application a. Po o le a le aoga o lea foi vaega o le faitauga. Ioe, ia pipii mai ai tatou. Fai mai e, e ese le taua o le vaega lenei. E toetoe lava a leai se mea e sili atu ona leaga nai lo le avea o se afafine o se fafine ua oti lana tane i le lalolagi anamuā. Aua le toe faamanatuina tiga ua tea. Aua le toe tataʻia le mafaufau o le ua i ai nei i le mafuaaga ua tuanai. Lalolagi na anamuā. Ae tatau pea lava ona tausi pea le Tulafono a le Atua ia tausi lelei i le alofa ma le faamaoni. Fai mai ia, o fafine ua oti tane, a latou tane, sa faaaoga pe le amanaiaina. Sa faaaoga pe le amanaiaina. Vaai lea i tatou i le va la lea. E ese le taua o le faaaogaina pe le amanaiaina. E seasea lava tagata a popole i ai, a. E seasea lava se tasi ona faaaogaina nei tulaga. Ae i ai le taua, mai e toetoe lava o taimi uma na latou pagatia ai i le mativa. E ala ona alofa i le Atua, e faataugaina i latou e le alofagia e se tasi. Le ala na fai mai le Atua, aua te soona faia. Ae fai mai ea, e fai mai e aumai e le Atua ia te i latou faamanuiaga. ma liligi mai le manuia ia te i latou. Ua matitiva. Ua leai se lima taumatau. Leai se lima malosi i totonu o le aiga. Ua leai se tasi e tausia i latou. O le tele ia o le aoaoga o lea e aumai ai foi, aumai e Ruta. Ia mataulia, o lea e tusi e le fafine le tusi lenei. E aoga la ia tatou foi tamaloloa tatou vaavaai i ai faapea, oi sole, o le matua lelei lava lea o le atamai o le tinā lea a. Faalogo foi la lea i lana tala fai mai, o lea la, o le Tulafono a le Atua, vaai la i le faiga a Ruta a, e tatau ona tausia e le tausiga o le alofa ma le faamaoni. Aisea? Fai mai, a tuuaiga le valavala o le tane ua oti le fafine, ua oti lana tane, ona toe vaai lea i le Atua i le ava fatafata. Aua le soona faia. Ia iloa ona ava i le va lea. E taua tele le va lea i le Atua. Ae fai mai a vaai ia Naomi, ia, e leai se aiga o, e leai se aiga o Naomi i Moapi. Se vaai la le tatalaga o le tusi lea ua oo i nei. Na te le iloa foi pe ola se tasi o lona aiga pe leai. Na te iloa foi pe i ai se tasi o ona uso i Isaraelu. Ae oo lava ina tulaga pagatia, sa i ai pea Naomi. Sa i ai pea ia Naomi se suiga le manatu faapito. Manaia ia a. E ui lava ina filifili e toe foi i Isaraelu, ae na ia faalaeiau Ruta ma Orepa e nonofo i Moapi, ma toe amata lo la olaga. Nau nau te se nofo ina amata mai lua aiga, toe amata mai i ina. E ui lava o le a faigata ia te ia. O le a motusia le va lea. O le a motusia. Ae te ofe mai e le pei la o le teine lea o Naomi. E tatau ona tatou manatunatu i manaoga isi, a, o isi, ae le na o i tatou lava. Ia tatou vaavaai i le benefits of others, not only our own benefits. E vai loa tatou na o tatou lava, self-centered loa tatou, isa. Mai lele mai lava le taumafai lea i luga sau lava tiko faapea i lalo le ulu. Ah. Once we only put ourselves, manatu lava tatou na o tatou lava. Me, me myself included, right? Manatu faapito loa, le aoga atoa le faamoemoega. Tama foi la lea a manatu faapito loa ua le aoga. Ae a faalauaitele la, o le manaia ia sole. A, e manaia. O le ala lena fai mai e faalaeiauina i isi taimi e mulimuli mai ai i au aoaoga. O le mea lelei e te faia i le tasi, e aoao ai le tasi, ona ola mai lea o le tasi, ua maua e ia le upu lea o le faaaoaoga, ona ua vaai ma molimau i au galuega o lo o fai. E le o faataitai ai, o la ua aoao ai, la ua aoao ai. Atau foi o Isaraelu e faataitai. Le ala lena e taumafai le Atua e aoao, aoao pea lava ia maua e Isaraelu lona agaga. Ia maua e Isaraelu lona agaga. Ae a sii la le faitau i le fuaiupu lea 11, o le manaia ia o le fuaiupu lea 11. Fai mai le faitauga o le tusi lea 11. A ua fai mai Naomi, sorry, faalogo foi la i le tala, a. Inā foi atu ia lau fanau e, se a le mea tatou te o ai ma oulua? Ua toe a ni tama i lou manava e fai ma oulua tane? Vaai lea i mo le manatu tiga o le fafine a. E ese lava le mea lea e vaai i ai a. Tamusu ae vaai i si au fanau teine ae ola faalolo mativa. Leai se faapoipoga, leai se toalua. Mai le mamao o le ata o le vaai, le taua o le mea lea o le faapoipoga. Fai mai e le popole ai le aiga ua tuu atu ma le agaga atoa i luma o le Atua, e faamanuia e le Atua le mafutaga lea i tamaiti e foai mai. E tele ala o le Atua i faapoipoga. Ae o i o lo o talanoa i le faapoipoga, fai mai e fanau mai ai tamaiti. O le faamanuia lena a le Atua i le faapoipoga. Tatala la lea le mataupu silisili o le life application la 11 e faapea, o le faamatalaga la lena a Naomi i inei. Fai mai le fesili, po o le a ou toe maua ea ni atalii? O ai ea e fai ma oulua tane? Manao lava ia te ia ina ia maua se soatau, ina ia maua ai le mapusaga o le olaga. A o le itu la lea fai mai e faasino atu i lea faaipoipoga. Ua iloa lelei lava e le tinā lea o le faaipoipoga e talia e le Atua, e faamanuia ai le Atua. E le fiafia le Atua i le le faaipoipo. E le fiafia le Atua. Ae fiafia le Atua i le faaipoipoga. O le uiga o le fiafia, fai mai e mitamita le Atua ma sasaa mai ai lea ana faamanuiaga. E faamanuia ai tino e lua ua avea ma tino e tasi. E taua le faapoipoga. Aisea? Ona o le tiute tauave lena o le uso o le tamaloa ua oti lana ava, po ua oti foi lana tane. A faitau ia Teuteronome i le Tusi o le Tulafono, 25, fuaiupu na e 5 e tau i le 10, ia ona e maua ai foi laia lea le vaai e ese foi le tapenaga o lea tusi. O lenei Tulafono na taofia le Tulafono nei i fafine ua oti lana tane mai le mativa, ma sa sauni ai se auala mo le igoa o le aiga o le tane ua maliu na te faaauauina. E i tama foi lea tatou te faalogo ai fai mai a maliu le ava oi le toalua o le fafine, ona alu atu lea o le uso e nofo i le fafine. O la e tulimatai lava ina ia maua le a foi? Faamanuiaga ia o tamaiti. O le taua ia o le tusi lea, taua tele. Ae a faitau foi lea Teuteronome, o le matua mamafa le gagana na i ai. Ae te maua lava, faitau malie lava, faitau malie lava. Aua te soona faitau i ai. Se toe faitau atu lava la le point atoa lea o le fuaiupu le 11, o lenei Tulafono na taofia ai le fafine ua oti lana tane mai le mativa. E aoga. Ia la vaai atu aso la e single si fafine a la a tuu lava. Ah. Ae tatau foi ona single le fafine tatau ona i ai le soatau e fesoasoani e tausia le fafine. E aoga. Ia o faiga na a le Atua. Ma sauni ai se auala mo le igoa o le aiga o le tane ua maliu faaauau le tagata i totonu. Manaia, pe a tatou vaai foi lea i ai. Ona alu loa lea oso mai ma le upu lea fai mai, peitai, e leai se atalii o Naomi e faaipoipo i ai Ruta po o Orepa. O le a le malie ia o le tala lea a. O lea na ia uunaia ai i laua e nonofo pea i lo latou nuu ma toe faaipoipo. Fai mai, se Orepa, se ma Ruta, se nonofo ia outou i ina i lena nuu, le lua nuu lena e maua ai ni lua ava. Nonofo oulua. A vaai la na ioe Orepa. Mai Orepa, ia ua lelei foi na, manaia foi la lena tonu. Aisea? O le aiatatau lena a Orepa. O le nuu lea i Orepa, e maua ai i ina lana ava, lona tofi. O lana aiatatau lena. A o le mea la na tupu, fai mai, ae na loto malie Ruta e lafoai le avanoa e saogalemu ai. Le uiga o le faamatalaga, tuu ai pea lena nuu ia, ia, ou te le popole foi i se tamaloa e maua i lena nuu. Ae tatau ona maua i i lona saolotoga i i aua e maua ai lona toalua. Ma fanauina ina ia tausia Naomi. Mai le mafaufau foi lea ua oo ia Ruta. Mai ae na, la, na lafoai le avanoa loto malie. Le avanoa e saogalemu ai ma fanau ai ina ia tausia Naomi. La e manao ia, ia Naomi e fanau ai se tagata. Tausia ia ai. Ruta. Mai lea le faiga o le va lea. Na amata mai lava o amata sau Ruta. Vai lea ua amata ona matua mai. Lea ua amata ona maua aoaoga lelei e Naomi. Ua amata ona malamalama i ai Naomi. E le o faataitai Naomi. La ua maua aoaoga. Nei la la toe taui le lelei i le lelei. Taui le alofa i le alofa. See mai la le tatou faitau i le fuaiupu 16. O le manaia foi ia o le faitauga 16. Fai mai le faitauga. A ua fai atu Ruta, e, se aua e te finau ia te au. Fai mai, le uiga o le tala a Ruta, se soia e te fai atu ae fai mai ia te au. O lea ou te fai atu ia te oe i le mea e manuia lou olaga. Ua ou matua foi au ia, so to speak, i le vaega lea e vaai ai tatou. Se i tuu mai la i totonu o le mataupu silisili po o le a le tala a le mataupu silisili lea fai mai ai. Fai mai, na avea Ruta ma Moapi, ae na te le i taofia ai mai le tupuaga moni i le Atua moni. Tupuaga le totonu o lana tapuaiga lea i le Atua. Ua talitonu lelei lava Ruta. Talitonu i le Atua lea, le Atua lea o Isaraelu. E i le vaega le fuaiupu 16 lea e faapea mai ai, Ia e mulimuli atu ia te oe, auā o le mea lea e te alu i ai, ou te alu ai foi, o le mea e te nofo ai, ou te nofo ai, e fai lou nuu ma ou nuu, e fai lou Atua ma ou Atua. Vaai lea i le aumaiga o le fuaiupu lea i totonu. A la e fai mai i le sauga le Life Application, fai mai o le tapuaiga moni lava lea i le Atua moni, le maua tonu lava i e Ruta. Maua tonu lelei lava i. Fai mai e aoga lea ia te ia i le faalogologo ai. Faalogologo, paying attention. Give it all she has. Ave uma i le Atua. Surrender. Ave i le Atua. E le na o tagata Iutaia sa alolofa i ai le Atua. Na filifilia e le Atua tagata Iutaia e avea ma tagata o le a iloa ai o ia i le lalolagi atoa. Vaai le filifiliga a le Atua. Filifili e le Atua Iutaia ina ia avea lea Iutaia e faailoa ai o ia i le lalolagi atoa. Filifiliga lena sa fai e le Atua iā Iutaia. Ae na faataunuuina lenei mea ina ua soifua mai Iesu Keriso o le Iutaia. A foi le finagalo lena o le Atua sa pau iā Iutaia, ina ia latou iloa ai o ia o le Atua ma latou faailoa atu le Atua i le lalolagi atoa. Folafola atu, folafola atu, folafola atu. Ia o le galuega sa alu alu ai Iutaia, mapusela Iutaia. Alu alu ai Iutaia, ia moe Iutaia. Alu alu lava Iutaia, paie Iutaia, faatamala Iutaia. Ia, fagufagu atu i luga i le Atua. O le a le ata faitaitaiga o le mea lea? Mataulia foi i luga o le mauga o le Transfiguration. Vai le toe faatumutumuina e Iesu o le tusi lea. Na fai mai Iesu, tatou o i luga o le mauga. Vai e omai ia Mose ma Elia, a la e taagulu lava le auvaega sole. Sole, na oo alii na ou alu i le i Satauro sole ae momoe outou alii. Ma vaai la le copyright atoa po o le toe aumai e Iesu toe faamanatu mai i le aualii ia, a, i ona soo. E fai atu e tatalo ae o tama nofo i lalo vaimaa e taagulu ua moe. O le ala lena o lea e fai mai ai, ua faataunuuina e Iesu nei fuafuaga atoa, ua aumai e le Atua le tali ia Iutaia. E ala ia te ia, ua mafai ai ona iloa e le lalolagi atoa le Atua. Sau loa Iesu, una'i atoa loa Iutaia, faailoa o ia o le Atua, faailoa uma lava i le lalolagi. E tele foi Papua Niu Kini latou te le o iloa Iesu. Ae la ua i ai. Ua i ai se ata o le Atua ma se faailoa o le Atua iā Papua Niu Kini, o Toelau, Tuvalu, faasolosolo uma Aferika. Ah. Tele. Amerika foi. E i ai foi pito o Amerika matuai pogisa atoa iā Iesu. Le iloa. Ae la ua i ai ona i ai isi tagata la ua talatalanoa ma tapuai. Na ua i ai. O le ala lena a tatou vaai ia Iesu ua taunuu ai le finagalo lea o le Atua. E pei lava ona taua e Luka i lana tusi o Galuega, le mataupu 10 fuaiupu 35, fai mai, Na te talia mai i nuu uma lava le e mata'u ia te ia ma fai le mea tonu. Se le manaia o le mata'u i le Atua. A. Nofo ma mafaufau foi lea i ai. Mata'u i le Atua. I le amataga foi lena o se vaega fou i lou olaga. Myself included. Ah. E pei o le mea lena lea e taumafai ai le tatou polokalame i le tusi lea, e taumafai e tulei atu pea, aua e talia e le Atua i latou uma o e tapuai ia te Ia. E galue le Atua i tagata e tusa lava po o le a lo latou lanu, itupa po o le atunuu. E talia lava e le Atua. E i ai le mataupu lea e faapea, a, e le sao le tagata i le lagi ona o le Samoa. E le sao le tagata i le lagi ona o le Kolea, Saina, Palagi, Aferika. E a lana sao i le lagi? Talia le maliu o le tama lea na sau. Le pepe o le faaolataga. Talia lona ola ma lona toetu mai le tuugamau. O le ala lena o i tatou i le lagi. Ae le faapea Samoa tatou na sao lea, leai, Kerisiano tatou. A tatou le talia le soifua ma le maliu o Iesu, e fiu lava tatou e tuitui le faitotoa, le mafai na matala mai. A o le tusi lea a Ruta, o se faaaoaoga lelei atoatoa lea o le foliga o le tagata i le Atua. Faamaoni alofa ola puipuia. Integrity. Let's not assume everything is going well according to how we plan. We can plan, but let God determine how our steps will be for that day. You know, nowadays, you know, the statement about, you know, we walk in faith and not by sight. O le tele ia o le misinterpret la i ai i le mataupu lea. When you look at that statement, we walk by faith, not by sight. Those two things that he's talking about. We walk by faith because we have faith in Christ, but we haven't seen Christ yet. When you go to heaven, and then you walk by sight. Means now you're walking with Jesus alone. You see him person to person, right? Le ala lena mataupu na le, le vaega na o le fuaiupu na a Paulo. Tatou te vaavaai foi le i ai, e lua vaega o lo o talanoa ai Paulo. Tutusa ma le sau a Luka le i sau galuega. E faapena foi le vaai a, Luka, ia, a Ruta. O Luka foi i lana tusi le galuega, faapena foi lana ia vaai. Ae o le tusi a Ruta, o se faaogaoga lelei lava lea ma le atoatoa o tagata o le Atua. E ui lava o Ruta sa auai i se tuuga foi e masani ona inosia Isaraelu ona mativa. Ah. Ae sa faamanuiaina o ia ona o lona faamaoni. Faamaoni. Imagine tausia loa lou tama po o lou tina ae faamaoni lau tausiga. Oi sole. Le tapenaga e le Atua o lou igoa i le lalolagi lenei e matautia. E te maliu atu ua ola mai le fanau, ua lau fanau, fanau a lau fanau. O le umi o lou igoa o le lalolagi lenei. O le umi ia na ola o lou igoa. Ia a tuu le Agaga la Tusi Paia, tuusao lava le ta, o le umi ia na ola o lou sua i le lalolagi lenei. Umi. E faamaoni loa lau tausiga i ou matua, aua o i ina na e vaelua mai ai le tasi itu o le Atua i matua. Faamanuiaga na te fai atu e te fiu. E te fiu e, fa, e tuu atu i ai lau taga faapea e sau lava overflow. A o le overflow na e alu i le fanau a lau fanau, fanau a lau fanau, faasolosolo atu lava. E oo foi ina matutua i latou, ua iloa foi e latou ona faaoao le tausiaina o lo latou tinā po o le tama i le alofa. A faapena te tausi lou tama ma lou tinā, aua e te loto vaivai pe faavaivai. E i ai le uiga, e i ai le aoga na e tuu mai e le Atua e te tausi i ai. E te tausi ai i le alofa. O le isi vaega la lea o le fuaiupu lea 11, e ese le manaia, fai mai, na avea ai o ia ma tinā o le tinā o le tupu o Tavita, Teine o Ruta. Ma o se tuaa tuusao o Iesu. Sao lelei lava le tala lea. A sue atu lava i tua ae fesili po o ai le great grandmother o le tama lea, o ai le tali? Mai foi ia Ruta. Pe a tatou vaai ai i le olaga lea i ai nei. Tatou te pisa lava tatou ia fai mai o, ia, o Maria ma Iosefa. Mataulia foi le lua vaiaso talu ai lea sa ou fai atu ai le tusi lea. O le manaia ia o le tusi lea e lauga i le aso Kerisimasi. Tusi lea. Mai la lea ua maua e tatou le uga, le auga atoa o le tatou savaliga i ai. E tusa pe faigata ona faamalamalama, ae a lauga sao lava i le tala o Kerisimasi i le auga tupuaga, e maua lelei ai, vaai lea ua tau mai i le vaega lea o le faitauga o le aso lenei. E leai se tasi e tatau ona manatu ua le agavaa e auauna i le Atua ona o le lanu itupa po o le talaaga o atunuu. E tutusa uma lava tagata i le silafaga a le Atua. Ae ala ona eseese tagata ona o le manatu filifili o le tagata ia e pule le tagata i lana vaai pe talia pe leai. Oka, se kuai leaga lenei mea sote. Ah. E faamasino loa le tagata le tasi uso a tagata ua faatautee i le Atua ma lona finagalo. Ona foi e le filifilia e tatou tatou tuafafine ma uso, po o matua, na faia e le Atua. Filifili e le Atua o tatou uso ma tuafafine. A finagalo lava le Atua e toa-10 tama o le fanau a le ulugalii, e i ai le mafuaaga. E le o faapea e faasala fafine e leai, e i ai le mafuaaga. Tatou vaavaai i le tausiga o le upu lea o le faamaoni. Tatou vaavaai i ai. A tele foi tama i totonu o le aiga, o lona uiga, o le aiga pito sili lava lona tele, toatele tagata. A i ai foi la fafine foi totonu o le aiga, o le tasi foi lena aiga, o le matua mautu lava aua e tele teine. E aumai faatasi uma lava e teine i totonu aiga. Galuega a teine. Aua a tuu atu i tama, ia e misi atoa sole. E faalala mai le lima o le i, sau le lima o le i, sau le lima o le i. Ae fai mai tala a Ruta, fai mai, aua, e aoga lava le faaoaoga o tulaga lelei aumai e le Atua. Fai mai, e fausia ai lona Malo. Se mai upu a le faamaoni, se fai ese le manaia, fai mai e fausia ai le Malo o le Atua i le faamaoni. E fausia ai. Tatou oo mai lea i le fuaiupu lea 20 ma le 21. Pei lava o i lea e gata mai le mataupu lea. Oi, fuaiupu ia lea, faagata mai i le fuaiupu 22 lea, mataupu lea, lea la uma tatou. Fai mai la le faitauga le 24 pe a ua fai atu o ia ia te i latou, aua tou te taua au o Naomi. Faalogo la i tala a le teine o Naomi a, ia, po o le a foi la le mea lea o le a mimita mai Naomi ia tatou. A ia taua au o, o ai la se isi na te iloa le igoa lea na manao Naomi e faaigoaina ia? A, se i tuu atu pea i luga o le tatou laupapa. O ai le igoa lea na manao Naomi e tau ai ia? Ia, ou te le taua atua, ae tuu atu la i ina ia te outou. A o le tagata e maua mai faapea, o sole, matua manaia. A. Faapea le alu atu nei la manuia tuua a, alu atu manuia. E vaai outou, aua tou te toe faaigoa au ia Manuia. Aua tou te taua au o Manuia, ae tau au o Mara. O le matua, so vaai la e fai vaaiga lau tama, Tamauli, maua le Tamauli ma Rusia. Na, o Mara. Mai aua toe taua. Ia, Valoa sao. Mai aua toe taua o Naomi. Matau le foi Naomi o le a fiafia ia a. Fiafia lava. Ae tau a o Mara auā ua, auā ua matuā oona mea ua faia ia te au, e le ona le malosi uma lava. Vaai foi lea i le mataupu lea. Oona ia o mea ua faia e le ona le malosi uma lava. O ai na e faatatau i ai? Vaai foi i luga le lagi. Vaai foi i le Atua ma le faiga o le mataupu lea. A vaai ai tatou i ai faapea, sole, na lelei lelei mai lava, lea foi la amata ona matuai foa i ai le tatou mataupu. Leai, manaia ia o le faamatalaga. Sosoo la 21. Na ou alu atu ua tamaoaiga. Ua faafoeina mai au e le Atua ua mativa. Se a le mea tou te taua ai au o Naomi? Fesili le teine a. Auā ua faatigaina au e le Alii. Ua malaia au i le ona le malosi uma lava. Tali loa fuaiupu 22. Ua foi mai Naomi atoa ma Ruta le Moapi le ava a lana tama. Faatasi ma ia, o le na foi mai i le nuu o Moapi. Ua la oo mai i Peteleema i le amataga o le seleselega Karite, le taimi tonu lava lena o seleselega Moapi, sau ai na taunuu mai ia Peteleema. Aisea e tau ai Peteleema? O le matuai mauoa lava o Peteleema i le taimi o le fuata. E ola ai so o se meaai ia Peteleema. Vaai lea i le aumai e le Atua aumai lava tuusao i Peteleema. O Peteleema e taua, aisea? Fanau ai Tavita, fanau ai Iesu. Tausi ai e le Atua le faamaoni o le tina lenei. Tausi ai e le Atua. E moni lava fai mai na feagai Naomi ma faigata. Na ia tuua Isaraelu ua faaipoipo ma ua saogalemu. Ua foi mai o ia, ua oti lana tane ma ua mativa. Na suia e Naomi lona igoa e faailoa atu ai le tiga ma le tiga tele na ia lagonaina. Mara, mea lena na sui ai lona igoa. Ua lagona le tiga ma le tigaina. E le i teena la e Naomi le Atua e ala i le faailoa atu o ona tiga. Peitai, e foliga mai ua galo ia te ia le tele o mea na ia maua i le faiā ma Ruta ma le Atua. Mai le manaia, e faamanatu mai lava. Ah. Pe a e faafesagai ma taimi faigata, e talia e le Atua au tatalo faamaoni, ae ia e faaeteete ina ia aua ne i galo le alofa, malosi ma mea ua saunia ma ua ia faia mo oe i le taimi nei. Lea ua tuutuu mai i totonu le life application ia tatou vaavaai i ai i le aso lava lenei. Aisea? Ma aua ne i faatagaina le ita ma le lē fiafia e faatauasoina ai lou avanoa e te talanoa ai i le Atua. Talu te fai sa tatou talatalanoa i le taimi lea o ita e faalavelave tele ia te oe i le tele o taimi. Ona momoli mai lea o le tatou fuaiupu mulimuli e 22 e faapea, Peteleema pe tusa i 5 maila i Saute, a, i sisifo o Ierusalema. Lea na ou fai atu analeila, a toe vaai foi la i sasae, a, i Ierusalema, lea na maua mai e Rusia ia Peteleema. A. Sa siomia le aai i fanua lauolaola ma toga olive. Sa tele ana seleselega. O fatu le nuu lea, o le matuai number one le tele o le tamaoaiga o meaai e maua ai. Ae faalogo foi la i le tala lea, o le toe foi atu la o Ruta ma Naomi i Peteleema, sa mautinoa lava o se vaega o le fuafuaga a le Atua. A vaai la i faiga a le Atua. Aua o le aai lea o le a fanau ai Tavita. La e taua i totonu o Samuelu muamua fuaiupu o le mataupu e 16, fuaiupu muamua. Nei le o tusia, you know, Samuelu faamasino foi lea Isaraelu i aso ia. Ma e pei ona valoia mai ai e le perofeta o Mika le mataupu e 5 fuaiupu e 2, fai mai, o le a fanau ai foi i ina Iesu Keriso, totonu o Peteleema. O le taua ia. Aisea? O lea la, sa le na o se mea e faafaigofie ai mo Ruta ma Naomi lenei gaoioiga. Na iu ai i le faataunuuina o le Tusi Paia o le Talalelei i le fanau a Iesu. Ae le i faafaigofie ia te i laua. O le faigata ia o le la savaliga atu. Fesili, aisea na fananau ai tama ia e toalua i totonu o Peteleema? Ona foi na i ai meaai e tausi ai le tino ma le ola. O taimi ia e fananau ai, o le taimi foi lea e leai le malulu. O la e ola pea lava olive. O la e ola meaai i totonu e mafai ona aai ai. A malulu e seasea fua se fuata. E ese foi le tau o Peteleema ia. A se tamai, e le se nuu tele, se tamai nuu lava. Ah. Na fai mai le faapea, because Israel climate is quite moderate, there are two harvests each year, in the spring and in the fall. Ne vaai nei, ta'u mai ai tatou, a, mafuaaga lena. Lona uiga la, ona e fai se feoloolo i le tau o Isaraelu i lena vaitau e lua seleselega i tausaga taitasi, i le tau totogo ai mea ma le tau e toulu ai mea. Manaia ia, a. O le seleselega karite la na faia i le tau totogo ai mea, na o le taimi tonu lena o le faamoemoe ma le mau na toe fai atu ai iā Ruta ma Naomi, toe foi atu loa i Peteleema. Na la lea na toe o i ai. Fai mai e a? Fai mai o Peteleema o se nuu a fai faatoaga, lauolaola, manaia ia o le tele o meaai e maua i ina i le nuu. Ma talu ai o le taimi lea o le seleselega na tele ai saito na totoe i le fanua. Manaia. A toe sosoo la tatou polokalame lea o le vaiaso lea ona tua atu, mafaufau la le tala lea o le a fai atu ia te outou. Ah. E mafai ona aoina lenei saito. E mafai. Pe a omai ona fai lea ma meaai. E i ai la le mafuaaga. A maua la sou taimi, ona e faitauina lea o le mataupu e lua, ma e sauni ai i le lua vaiaso, tatou te toe talanoa i ai. Tagai foi la le faamatalaga o le fuaiupu e lua i le mataupu lona lua, e lua na i ai, ma nisi faamatalaga e uiga, e uiga i le aoina. O le a faataoto e faapena le tatou mataupu. Ae a maua se taimi, ia, faitau lea i ai. O le manaia ia, ae se i faitau atu pea na o lea ua ou matamata i ai. A, fai mai le fuaiupu e 2 o le mataupu e 2 e faapea, ua fai atu Ruta le Moapi iā Naomi, so'u alu i se fanua ma ao ai ni fua o le karite, o mulimuli i se alofa mai ia te a'u. Taatia lea i ina, o le tatou mataupu i lenei itula afiafi, ua fetaui lava ma le tatou taimi. Ia ua tele tatou pese faa-Peretania, ia ua manaia foi le talatalanoa i lenei itula afiafi. A vaai la i tatou ia i le life application mo le tatou polokalame i lenei aso, ia te i tatou e faatauaina uma lava tagata. Faataua le toatele o tagata. Tagata uma lava, I should say. E le faapea na, na o au uō ma e te masani i ai. A. Ae aoga le, le faamatala atu o lou mafaufau. E te alofa atu ai i lea tagata, o lea tagata, o lea tagata, ma lea tagata. A ia tausi foi le va o le alofa ma le faamaoni e le silafaga a le Atua. Alofa i le Atua. A e mafuta i le Atua, ia manatua, aua ne i ia te oe se loto ita ma le le fiafia fai mai e pogisa ai lau vaai atu i le Atua. Ae moni, a e le fiafia ma e le malie i se mea e te le malie ai, e te tatalo atu lava, a o la e alu lava lou mafaufau i lou ita i le mea lea na tupu. A o le mea e tatau ona fai i ai, valaau i le Atua, aveese atu ma au lenei, ae aumai lou malosi, ae sau e te fusu mo ou faalavelave ma faafitauli. O ina la e sau ai le Atua. All these battles we're going through now, these are God's battles. O la e fetaui lava le Atua ma le tevolo i le lalolagi lenei. Ae ea lava i tatou e ea i le manumalo. Faafetai tele lava le mafuta mai i le tatou polokalame. Ia, e viia le Atua mo outou uma lava. Talosia outou i le ola ma le malosi, i Lona alofa ma Lona agalelei. O a foi puapuaga ma faigata o lo tatou ona faafeagai, faafetuai ai lo tatou nei ola tautua i aso uma lava, tatou vaai pea i le Atua. E ui lava ina faigata, ae ua tatou iloa ma mausali lelei lo tatou faamoemoe, o lo o i ai le Atua ia te i tatou. Faafetai mo mea uma lava, faafetai le lagolago mai i le tatou polokalame. Ia, o le vaiaso lea o le tatou polokalame e filifilia oe e le Atua. Ia, e tapena mai lau faitau mo le isi vaiaso, ia, e faaauau ai le tatou talanoa i le mataupu e lua, ia, ona talatalanoa lea i mataupu silisili e aoga lea mo i tatou, e taitaiina ai i tatou i lenei itula. Ia, o lenei taimi, ia, tatou faaiu le tatalo, ia, ona tatou tuumavae ai lea i lenei itula afiafi. Faafetai i le Atua lo matou Tama, faafetai lou alofa faaavanoaina mo i matou. Faafetai i aoaoga sili ua e aumai lo matou Tama Paia, matou te savavali ma ola ai. Faafetai tele lava i lou alofa mai ia te i matou e ala i lou agalelei. Le Atua lo matou Tama, faamanuia o matou aiga i atunuu i fafo ma aiga i nei i totonu o Amerika. Uo mai e masani, ia i ai lau afio, falemai leo o le puapuaga le Alii e faamolemole lava i le suafa o Iesu. Faapena foi i latou i le leo o le alaga i le fiafia, ia i ai pea lava lau afio. A o lenei itula lo matou Tama, ia o le a tuua e matou lenei polokalame. Ave matou i o matou aiga, faamanuia le Atua lau afio ia te i matou uma lava, i le suafa o Iesu Keriso. Amene. Ia, malo se i ta le tatou pese le tasi. A, e faauma ai le tatou polokalame, ia, ona tatou tetea ai lea ma taumavae i lenei itula. Ia, usi mai e lau faafofoga. Over 100 million Americans have a low credit score. Luckily, Self is here to help. Self is a new way to build. Faaosooso sole a ia malosi ia la o la ia tatou asiasi atu i le pese lea e manaia foi le pese lea le o le sapasui a Pese la le fai mai tagata foi mai aua te ai le sapasui e agasala ai. Leai, o la e faatatau le pese lea mo le tama foi le le inu le inu mea papia, a, le alu papia ae inu mea sua oona. Tatou ola tama le sapasui a, se i kuvei tasi mai ai. Ai pele sapasui. Aua tou te inu i super mix vana e le tou te inu fanu malosi i papia e agasala ai tagata a. Ina ua pese a. Malo, malo leva, malo leva. Malo leva, malo lava leva. Malo, malo lava. Oi, oi. Alu a, alu a tatou le. Malo leva. Aua ko ke igoa mea o sapasui, ko ke kifa aku i, kifa aku i o, ke la le mea tupu. Se taavale ke kifa i ai, se foi le fale ke kifa i ai, mea o le po. Malo, malo, Siva. Toe tasi le pese a. E ma mea o koe pese a. Aua ne i galo ia te oe le aso Lulu le vaiaso fou. Toe faatea atu ai le tatou polokalame o le fitu afiafi i le aso Lulu le vaiaso fou. Sauniuni mai tatou eva ai. Ah, ia. Tala le isi pese lea le o atu le fiafia mai lava le au mafuta e. a tatou faatofa moni loa la, a, faatofa moi loa la i, ia o le tatou polokalame na ma outou i lenei itula afiafi. The re-engineered Ia 3-in-1 soifua ma Dyson ia manuia Purifier outou Humidify afiafi. Plus Cool Range. Ia i ai le Atua ia te outou ma laasaga uma lava. Ia tatou toe feiloai i se malama o muamua. Aua ne i galo, aso lulu, toe faaeaea atu ai le fetu o le afiafi. Omai tatou eva ai. Ia outou manuia, ia faasoifuaina le paia ma le.